chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, sepna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Mihem hinkho che dan ho hi ka hethem poi. Ipi ding he u na khang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tol thing pah bang na mu hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna gol hin ve un. Singsung mite silung mit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na lai jon cheng le chun na jo, chaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna gol hin ve un. Lhan lai ding hi, pasal a kiman chan kun u hitin, lamkai di chu le, Gollhang Zubun Youth Chairman, chule Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nei hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nei hin ve un. Video kap phat na, bana photo na. Lungmong mon lhang tin ka chun e. Lungmon na a um poi leiset a. O ka chennau gam dalhang tin che tange, ka kita lou ding. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Uiva bangin ka leng thei leng. Leng tange thangvah sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chung hi ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Khomun a leng leng gol kim in. Lunghel lungdon jong hi bang tan them. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Eng thu che u te lunghel jong. chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai kati le. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kano zalen na ding gam nom a chu. A hao a vai a le a neo um lou. A tonsot, tonsot a nopna kem ngai lou. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalen na mun. Lungkham lengvai te ho kipana asa uvin, avahchoi ching pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon deigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve. Pakai chu avahchoi un ajale. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong Kigel mong mong am thei hi pen, lungthim hi kihong thei mong mong hi pen. Ahah lheh jengin. Hijongle Pathen program hin tin. Mihem hinkho hi eiho jong itobanga thi ding ham kihelou ahi. Hia chu, ama hi alelam khat a vele mi vangpha tah ahi. Ajeh chu dammo lou beh a thi le hin mi vangpha ahi. Anunga insung mi le houbung mite a dinga vang hi adoh hah lheh jengin ahi. Hijongle tunia hi isei bang uvin, Gambia a jong program, ahilou le mun chom chom a jong program jal lhun le hin. Hijongle tunia hi, ama vuilimna dinga hi, jet le vei a, ahilou le houbung mite hon jong, tunia hi ama kin chunga hi hoitah pen ilah uva, nilhah lam chan gei a hi, vachoi la sat na hihen lang, ahilou le, ipi jongle tua hi, phat program ho ahin, program ahin amin chung ho hi, program kan pet pet na hile, amaho bou sung kikou ding ahi. Hiche masanga kasei nom chu ahile, koi tabang, pate hen lang koi hijongle, nute hen lang akoi hijongle, houlimna nei nom, lhamonna thusei hen lang, ipi jongle, phat ho hi, kei jong dong lou a hi, lasah vang kah kah nang ding lou a, phat na men thei ti jong chu phat kan hon hin tin. Ajeh chu, hiche chu akisei kit lou ahile, na kiphet lam diu jeh a chu kan hetsah na hin tin. Ipi jongle, tuni program ding ho, program chang lou a um in tin. Ken ikimanchah ding program ho simdoh masang kate. L Pa Lalminthang Haokip, Lungdamsa vuilimna kin gon. Anikho, date 1, alha 3, kum 2025. Amun Pu Lhangsei Haokip in Mata Lambulen. Aphat ding hile pung 1 chan a hi program pet diu ahi. Apen kum hi, 14/10/2000, 1988 kum a hi peng ahi. Athi ni hi tuni date 1, alha 3, kum 2025, jan pung 3 dan a hi thi ahi. Ahile kin thempu Reverend Ngulpau Haokip, Central Church, Kanan Veng, Gambi number 9. Phat vop ding keima kahi tan, phat pet taona hi Pa Hemmang houbung treasurer hin tin, houlimna phat hi pute phat hin tin, pute phat na hi pute hi ni um ding ahi. Ajeh chu apenna apute ahin, chule ama nupate, ajinu inkote ho jong chu phat kipe ding ahin, hijeh chun nana kigin thei diuva kan hetsah u hin tin. Abana houbung te phat hin tin, houbung te phat na jong hi, houbung te na men le abana adang amang nom. Nute ho vang hile jinglang program ding hi, pate ahilou le mission adang dang ho jong chu amen thei ji sunga hi nana kigot diu hin tin. Abana Village Authority ho phat hin tin, amaho kichai tin le insung mite phat, chuteng le tunia hi Gambi ho jong phat na kipe in amaho ahung u jongle amaho na men diu hin tin. Inmuna lhahdohna le lhana vuilimna hi kin thempu Reverend Ngulpau hung hi ding ahitan. Lhanmuna thivuina kichai teng le inmuna maicham um ding. Hiche hi kin thempu pat an lah peipei ding hin tin. Hiche chu tunia, isopi pau Lalmin, ivuilimna diuva program isim thei chan hin tin, phat, athusim jong hi program neilou hon hetlou ding neocha ama thusim chomcha ahin jih jong simdoh ing kate. L Pa Lalminthang Haokip hinkho thusim chomcha. Pa Lalminthang Haokip hi Pu K Lhangsei le Pi K Lamkhoning Pathen goupeh Laigilga chate lah a, alhumpen ahi. Nisim 14 October kum 1988 kumin D Phailen a ana pengin ahi. Ama hi L Pu Lungkholal minpu ahi. Ahin, ahi. Kum 2016 kum in Pathen in aji dinga agonpeh Lhingjemhoi toh ana kicheng lhonin, Pathen goupeh Laigilga chapa ni le chanu ni anei lhonin ahi. Ama hi leiset themjilna lama jong graduate ana chai in ahi. Houbung lang a jong Youth Department Secretary, Mission Secretary, chule Houbung Secretary in jong pan hatah in ana lat ahi. Chule tuni athi ni nikho geiya hi Houbung sunga panmun poimo tah Houbung Secretary panmun atu ahi. Ginchat phah lou le hetman lou kah in, date 1 alha la 3, kum 2025, pung 3 donin, ajan choldona kon kithou jou talouvin, damdoi in a ana kipusuh in, ahile damdoh jou louvin, angaichang insung mi le houbung michang dalhan Pa koma acholdo ding ana che masa tan ahi. Pathen in insung mite lhamon hen lang umpi jing tahen. Apenna apa le anu, Pu K. Lhangsei Haokip, Pi K. Lamkhoning Haokip. Ama penpi ho, khatna K. Jangkholal, Upa Ngailam, Hoibem, Lhingneo, Hekim, Thangkam, Julie, mi sagi ahi amaho apenbompi ho hi. Aji le Pathen goupeh chate ho. Aji hile Lhingjemhoi, acha Seikholen, achapa Paogolun, achapa Ningjalhei, achanu Kimchonghoi, achanu. Chanu chapa jong hi agoma mi nga anei man ahi. Hiche chu tunia ama thusim chomcha isimdoh nau chan chu hintin, isei bang uvin koi tabang phat mang nom mama hile, kijatto nam hi jongle, lasa kon kah kah le phat iman thei uve ti chu kahin seidoh nom in tin keima phat chan chu kati. Khovel dungjui chun, khovel chondan jui chun, ka pu te ho toh ka kikhen tha le le, keiho chun, mun chom khat ka cheng khat kit ta le. Hitin khetto khat lou hin ka um uvin. Chu ka gel a ka le thi ding man jong khetto nom lou talou hitin, ka kim chavai gam tan. Ka pu te hi keiho lou man lou hi, amaho hi. Hichu program ka ngai talou, tute phat dam kate, tute phat dam ka pon ahi. Tua hi mala dang ding phat. Ipi chun sei la, abang abang sei la kate. Tampi jong, ka sei nom ta tampi jong, abang abang sei. Tua hi ka pu te toh ka le cheng khom tu la, ka khen kam cha la. Ka pu te hi ka vat la ka hile, a upa te u ti la amaho hi, ka pu len te u pu. Gam nga ding um tapon. Ka vat la ka la, jouse ama toh ka lam ta ta. Ka gel la ka la, jouse hi. Leiset mi lo lo chu, kingapna ding la um talou. Ama bou hi tan. Ai, tu ding jong chu thamat, ka sei bang ka ti lai. Tu masang a, keiho insung jong boina hi, mun ni mun ma ka na tu. Ai, jong la ka na tu in, tui la ka na tu in, tu in. Hahsa tah in khu ka na mang ai le tu. Ka boi dan kei jong hi, tu sei jong ka tapon. Ai jong la, tu la pu te sa kichi a, kolim neo khat ba bol lu ka lop lou ja, ka na de na choi. Ka pu lang sei, ai le pa la ta, ko pi siam kit talou. A kho dan la di, ta sa pan tam te le, ka ya la ha ka sa ngen la. Ka pu pa be hi lam na ko pi te la, ka ti la ma la, ko pi te ki pu na le, ha ka san. Ko pi ni la la si sa pang na ta le. Ka gel a ka le, jouse hi, leiset mi hi ma ke, jouse kitol hin. Vangphat le kitol in, vangset le kitol in. Thina kitol in, ti chu amen le. Ineo lai jong, sung chang khala tua chu, chu mit, tai bol ta bang la la. Thina hi, koima sam lou le hin, choi ve lai le. Tuna amaho insung a chu kai ta. Chi ve lai le. Po la ngam mama jeng, ahile, po la jong la khatvei, pi la khatvei, ti tei tei le ti, ti cho ti. Ti o khu la mai po to ai, pa tin khu la ti, ti masa ka sei doh na le. Tu ba la, a ba na ka sei doh. Tu jing ka ma ti su ta le kon sei sei na. Ti ong hi lam lu am ka. A bua ka pui dang lu jeng. Ahile, hung khu lang khun tu kan. Ka khu lang khun. Ka khu wa lu pi ho, te so ngan um te. Kei koma an dal ven. Phone a um e, um a, um a. Leibul gal a, leibul gal a kiti tin tu kai pi um kati le. A phone ke vel ma ta kimu lou. Ala khu te ka tanu nen kin sing tui lam le phone. An phone. But an sila ka he. Da ko le minute 15 che ta le ta. Ngai ma mai ta. Ala ka tupa ka kan lo pe pa hu. Bel lo singa dum le la ga che ki hu. Ala ka phone la ba tui ko, Thenjol lhung kit ta. Gang ta nu ta ko, ka ko wa pi to. Gang ta hung lung ka tia. Ka lung ko. Aba keng ka hung kit gari a che te tu gari a che pei ta. A keng ka hung kit. Pi ta jong la hung la ham pu la keng ka ma la. A to pa to. Ka lung pi ye, ni ti ke lo ta ku. Ma ta ke ko ka lung dong he ke ku. Na pu pa lang kho, ja, amin chu. Ama chu, na pu lang se cha, chapa, chapa chu, na chanu chapa chu an ti kin ai le. Ka lung dong kei chu. Ka lung dong in kei chu, sang ko pa chanu an ti kin, o, dong kan. Ko ti le chun. Tute sunga, ho na ti pute le, achate dinga pi tute le kit ta lam kha la se la. Ai le, ka che lo the, ai ko le, tu la, kei chapa ta pe pa la, gam ko le, amu kit lo e, tu. Ala mo lu, ka mo lu amin, a te pi amin, amu la ka pa lo. Kei ha jo, kei ka che te ngai ta tu ta, ka tu pa tu kan pa da la kong he. I chu chu ka ke la ka le, che jo si, ka lung ni ti la, pi la, pi la, pi la. Ka jang ka sa be se ni. Iti na lo be ti siam ti ta ka le. Ma lai ti so ti le. A ti la pen lai, ti ho ta mo ta ti ka ni na. A ti thu le ti ta mo. Chu ka ke la ka le. Ti ki ti tu lai. Wa lo de se la. Mo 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 ta. Ti hi. Keima le keima ka lung ya chu, keima le keima chu ka kei ya. Ai poi, sila pa le, pi lam khu ni lang ko lang chu lam ma ni be, a kimu pi chu pha chu me ta, ka loi na ko. Ko ka la ro, ka ti ka la ro. Ka tu pa kan pa tang le je wan. Pi ta chu mi. Kan la ka le ke lang ka sa be sa ino ka ngam lo he. Mihem kem je ka ba ka ngam lo he. Chili a pha a ba vi. Kiti to ba, na kong kong a thi la ba to, o, kiti na to. Na lo pe a tin ko be kiti to chu. A gya la na po la to, ha la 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 to. So ka gya la ka. In ben pu na, in be te ke pu na da tam tu ka gya la ka. Lo ka lo ngam lo. Ai na la to chu ti kom kai ke ta ta ba la ne ka. In te le ti le. Keiho jong hi, ti sei lang. Ama insunga dinga hi keiho hi, ta um la la, tute la, hempeng kei kai kit ta le. Ka chunga pa lam ta. Kei kai kit ta le, lo se, kei chunga kinot le, kinot le, kinot le, ti le. Ka lung le, kei la han mo diu, han mo diu. Ita chu me. Sika kei la kai le, mo pon he dan le, ai ba la ki yo yo lo. Chu lo. Chu chu bang chu ka nu ka ke che le ka pi le ka pu hi, ka chu ka chan ha si tram tong ka ke. A la lo lang ko in, i cha ka u ti ki ka ka ke ke le. Ha ka sa. Ka hi mo ba ke ka u. I chu ka ke la ka. Tu le ka pu pa dan ho pi tha le ke ho pi la ka ti ke le ho pi. Chu ka ke ha ka sa be se. Si le pha le, tu nang ke ko bang lo. Ama hu, a tu pa ve chon, ne du ka di ja kang din ma hi. Mun tong tong a kin pa ye chu, a cha tong kin a cha khe kit ta lo. Ama lo kei cha te koi ba kit ta lo. Kei cha hi ku me na le chon. Lam pa tu kai bo le, e bu ngo. Koi ni bo, kiti ni ngai ta kim gam ta. A bi lo ke se pa le ke he, a bi a se pa le ke he, a ba ki mu to ke ta. To lam ka tu ka ki mu to ke le ke. A ba ki to lo ke he ki. Mipi te le, pu te jana kan sei lou ahi chu. Chupa kila kyo. Tu masang lai ya tu, masalam lai kan chen lai chu kilo hi. Husa te noi a, kuni chen kai. Kyo, kyo ve lai. Kai lu tu la ble ku la ti, pa se le, pa ta se la tu. Kai lu ta lu pen mai, di ho le ne. Hichu chu, pu la ga kan kito la ka ta hi, bu pa ka che le le na le. Mi i chen la i mun jo pon. In mo ma chen lung o di. In ho ya chen lung o. In neo a chen lung thu ne ve ti ba. Tun bu kam to kam lo kicheng to in du ba la kicheng le le lung lung ne ve. Sei di ke lo i ta lo. I tin ho te ma ni so ka ke la ke la. Mo la ti mo la ma mo ne la ti ma ta. So ka ke la ka. Ka pu la ma ma la. Pu to wa ka pi la ka pu. Amani. Ima la mo sa, ima bol lo la. Amani de tun. Pu ta la de amani. Hem pi la hon ta la. A ji pi la he ta ta. A chu a, o yo ki sa yom ta, amani o ta ti chu. Kei ka sei lo nom hen lang, chule, amani a kan sei le, kei kan ko sa hen lang. Tu le ko lo, ko lo pa ka nei ta lo de, ka hom ko le he ti chu. Ka sei lo nom hen. Tua a chanu pa le kei le ka chanu kit ta. Ka na pa chanu kit ta. Ta, a pa lo ni. Sing ya la le ta kim po, kim po ya la ka. Ka lungthim a chu, tute phat an ti chu, program a kipa tute phat an kipe jam kan ti chu la, an ja ngai le. Kio, phat to phat ke la, a ki lo phat nu le ti ka, ka ya la hung lo. Mi tampi ka, i cha na phat ben ben ti kha le. Ka phat to hi ko na yo la, phat lo, ko da pa phat lo, ka ti ko, lem kang kang ka la ka hung. Chu la kio ka pa te ho in ne ko se. A tute la la. Amaho dinga hi, a u te. Ka pa te pasal ko na hin, pasal bula hin. Thum a silo hin, thum am din. Kam tung kam tam tu phai le la, ka nei khat sol la ngan. Chun, a neo pen pa chu ma ta lam le la sa, am. Ya kin sa pa, ama. Ama, am sa pa tu. So ka ga la ka la pa, ka pu to ka la ka hi le. Am sa ka pu. Pa, ka pu hang se hi, ala ba, a hem pen um kita na ka ke la. Kei to ka kite ka le, lu le, ama to ka, an ka ama la, u lim pe kita lo, a ka, la, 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 ke am pe kita. Ka la ka le, a ti ni. To ka le, sa ma ka le. A ka sa be se yin, to hi, ai pe le se, tu he, ti ke la ti. Ai pi chu la, a ka la ngong ka ti. Tuna hi lai mana, kong pa nao mihem tampi, jeh le vang kalsona, natoh nathamu toh kichan le van hung uva, hilai muna, ka pute sunga lunghem kithopi a, lunghem khompi a, na hung pa, ka gel loupi kasa behseh. Na chan chan chibai nabol u tin, keima, ka ding na muna, nabol hang kei chibai kabol e. Ka kipah e, ka seina ma tam hijongle, kan sei chop chi tan, Jesu phat a kiom tho jeh chun, abang abang kan sei le le, hin tho chu, ala nan ti me u ti, sei kilam me, hin ma sei kilam le kingai te mu ti, i sei kham le Pathen, i boncha le Pathen mo pe ta hen, i nei te Pathen phat u i te, ka kipah e. I pute hi tua nei peh peh ding. I pute jong tua nei peh peh ding ahile, Saikot nu ho thi chi dan kiti. Masanga ka pute ho jouse chu tahi ka tute ho. Ila ka ngaito, ka ngaito ka. Tua hi ka tute a ka sim dan, ka pute a ka sim dan di ho kan dia lu ye. Tuna hi ka chate ho ja, ka chate nu ho ja. Tuna, nanu chu, tuna khipa ani ahin, nanu ahi. Tu, na ho ja, na pute ho hi. Pu ta, na tu. Na tu di ve. Kei vang sei ding ka thei poi ka ti. Ka tute lam, ka pute lam, sei ding ka thei. Ta tu, tu thip le ka. Hijeh a hi, kan khonung khonung het ding, keran toiran lou ima jouse. Tulai khangthah bong kim khe. Min masanga chu anun, asopipa chan, akil, akichen. Ka naonu, ka naopa chan, akil. Ata hi ipi ipi sei kit nom. Ka thu ja ho hi. An nom mong em bi chu. Koi a pa toh kinu lam lam hi ti kit. Chua sei hi, ko ngaito le. Lam jang ka sa hi chu. Khang kise, italou ham nang e. Ahi lou lou nase. Ia le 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 jang le. Ama thu thu ding. Ahi, na dei dei toh kichang na, na thu thu hi mi toh na ba. Pu pute, pate, thil, mi masa ho thusei ho hi. Hoiti tah a gel a, hoiti tah a chondan khandan nundan ho hi. Hoiti tah a kigel a. Ina kichih ngai. Thu kasei le, abong kim kanin. U Ngamkholun ahin lai chun, thu kasei lhon le, Othang le Ngamkholun. Othang le Ngamkholun le Othang chu ni pi asem. Thudih asei lhon chu. Thudih asei lhon, thudih lou sei ho. I vetna le, chondan nundan. Kichih talou, i umdan u, lamdang tah. Kei sei ding kathei u. I Pathen ho jong, kalungdong u chu. I nopnop Pathen. Tuna Pathen ho, Pathen thusei kimkhat te. Nopnop a Pathen ho te. Nopnop a Pathen ni ti di ho lam kati. Pathen thu ni. Pa mo ni. Pathen chu lhagao ahi a ho te, lhagao le thutah a ho ni. Thutah le lhagao a Pathen thu ngai. Tapi mo ho ni. Hilou. Chondan khandan u. Tahsa lam a jong chondan khandan. Hoiti tah a um ding. Pathen thu a jong hoiti tah a um ding. Ahi. Hijeh chun phatecha kichihsahna um angai. Hijeh chun ken tulai a hi kagel a kale. Sei, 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 sei lang. Mi jousen i vetda Meitei chu. Pakai a suang le la. Thudih asei le, kitha lou chu. Jong a, adih tah tah sei lang ni vetda diu. Kaina jong hung hi, ni ti lou ni. Tua jong Pathen ni le, kholai kalen na kai le, bol lou di, bol ngam di u chu. Ni la ngam lou ham. Pathen ni a, hoiti tah um di chu. Hijeh chu, kasei. Ni, um hi, Pathen in ama a kimanna dingin bol hen lang. Niset hi tahsa, neh le chah, sil le chen, natoh natham dingin bol le, iti ta di vo. Taban niset le Pathen a kimang jou lou va kim. Kan ti chu, kalung hung sou chu. Hitia hi, kichih ngai chu. Hitia chu phatecha um ngai. Kakigel chan le. Kho kinei a. Kho kicheng a. I kho a jong. Che le va le, ahilou le. Sani sa le che ta. Kati ju le, kho ni. Kamit ti tam ju chu. Bol lou ding. Toh lou ding. Ale anu mi hon. Kagel a kale. Ni dang um lou ham. Pathen ni tha cha thil na som. Pata. I thil u ho bel ho ipi piam. Adim se se nin sop ding. Hin la um ding. I ko ba, ko khola le num lou na. Se dong hi chu oi chu. Ka mo te ha yo su. Ka pho lum na, i vet nom lou chu. Nangin mi pho le le na thi. Ka pho lou le, ka mit ti ho chu. Ni dang um lou ham ta ti lou. Ita chu phatecha um. Pathen ni ahi. Jingkah pat nilhum chan gei in Pathen natong na ti. Nisoh pat nilhum chan gei Pathen natong. Hiti a chun phatecha i ti gei uva. Phatecha i chon. I um diu ahi. Hiti a chun. Tahsa lama jong, ka pute, ka tute hi gam. Lhagao lama jong, i nop nop a kichon. Nop nop a Pathen kihou le ham. Nop nop a Pathen hou te hi dau te. Thutah le lhagao Pathen hou te. Tahsa lama jong, thutah le, thutah nan. Hoi thutah nan hou te hi. Ka hesa ni. Tuna hi, ka kigel a. Houlim pum ka ti le. Thusei pum ka ta ka le. Ka lungsung in, tha chen ka lung a the a ti le. Ka lungsung in tuma. Ka sim. Ka houlim chu. Jana hi mi lang. Tua kipet. Chondan khandan jong. Kisel u te. Tahsa lama jong kisel u te. Lhagao lama jong kisel u te. Hiti chun, kei hin thu kasei a kai le. Phat hung kipet tun ta le, thu kasei ji. Sei chom. Phat hung kipet den ta, i ti u, i kham ji. Ka lunggotna kasei lou le, kinom lou. Hiti chun, tua kasei ho chu. Lo ka le da. Ani ta ta ka sei ni chun, tahsa lama jong, lhagao lama jong, kisem tha ho te, ani ta nu te, ti, tam nam ta ka sei lang, ka sei hi ama le ni ngaidam, ka sei nom tan ti. Program dungjui a phat i kip nau jong, kum khat hung lhing tan, hichun tuni hin, phat masa penpen in, tunia i sopi pau thina chunga, adehsetna Gambih sunga pastor ho ahin, Gambih lamkai ho ahin, chule nam sunga lamkai ho, amasa penpen in kajana salam kahin pe masa nahi. Program hin simdoh ing katin. Phat kahin tol tol le program dungjui a hi, i hung che diu hin tin, ni kigin thei nei diu hin, amasa penpen abon in hin simdoh ing kate. Ar Pa Lalminthang Haokip, Lungdamsa, William Nakingon. Anikho hi le date 1 alha la 3, kum 2025. Aphat hi le program patna phat ding hi pung 1 nahin, tu hi pung 1 in chet in, chule kin thempu ding Reverend Ngulpau Haokip, Central Church, S Kanan Veng, Gambih number 9. Hintin phat vop ding keima kahitan, phat pet taona, Pa Hemmang Houbung Treasurer hintin, houlimna phat, pute phat na hin, anu Nungsang Hong hintin, aman ahin men jou teng le, aloinu Nungsang Hong, hilai a napang ding chu ahile, apa Lin, apa Letthang chu ana kigong ding hintin, anina chun houbung te phat hintin, houbung te phat sunga hin kasei bang chun, houbung ten ahin lah jou ahile, department a la nom ho abana chu hung kitol diu hintin. Athumna ahin ahile, village authority ho phat hung hintin, hiche lai hin neo khat kahin khelto kit ding hintin, houbung te phat sung mama ahi, Gambih te phat kahin pe ding hintin. Hiche teng chule, in neite, insung mite phat kahin pe ding. Hiche chu lai teni chu kahin khelto hintin. In muna kona lhahdohna le lhana vuiliamna hi kin thempu Reverend Ngulpau Haokip ama mopohna hung hi ding hintin. Hiche chu, chule, thivui ichai teng in hung lelhun teng u jongle, ama hichea chu mopohna, maicham semna ama jong ahin mang kit ding hintin. Hiche chu tunia program diu toh kilhona kahin simdoh thei chan hintin. Tuhin isei bang uvin phat ho jouse pedohna, phat petna taona mang dingin, Pa Hemmang Houbung Treasurer ama phat hung kilo tena phat te. Genthei ni, hahsat nikho a eipanpi uva, eikithopi jing uva, achung jing ka Pathen. Tuni, chini mani hijongle, ka phatte ho kahin pet thei tah ding jeh uvin, kipa thusei na min kathangvah e. Phat chomcha hijongle, kahung kimanchah na diuva, Pathen, nangman nei umpi uva, nangman nei veng uva, ka phatte ho, phatecha cha kachai lhah thei na diuvin, na lhagao vin nei kithopi uvin lang. Chuteng le, chuphat kah sunga, eisuboi thei ho toh, nangman nei chomkhan uva, phatecha chua kona program kachai uva, phat lam kalhun uva, hita chu nangma loupina dinga, hiche kaloipau, kagolpau, houbung secretary, ana thu, ka Pathen, nangma lungset tah in, ka phatte ho nei votpeh uvin. Ti a, nasam tah, linglal tah hijongle, na panpi ngaicha a, ka Pakai Jesu mina nenga katao e. Treasurer pa kona phat petna, taona manpi jong ama chunga kipa thu seiyun tun, houlimna phat, isei bang uvin, tua hi pute phat. Ka tupa Lalminthang in soul rest mu jongle, adamna lai, ahingna lai, asopi ho, unau, chule ahoubung chenkhompi ho, Pathen lungsetna jal a ama tahsa mon mang thei limbol dinga i um jeh uvin, nabonchauvin lemna salam kahin pe nahi. Ka tupa Lalminthang hi. Ama chungthu kasei masangin, Pathen thu lama neocha kahin seidoh nom u ahi. Daniel themgao in ana seina khu ivetna, hapta 70 atin asei, hapta 70 hi mihing, hapta 70 hi vannoi leiset thu boina pan hung kipatna ahi. Hiche hi ivetna le Pathen in themgaote kama kona thu ana phonna chu ipi asei. Pathen in vana konin lei mihingte hi ahin ven. Koimacha ama lunglama chon um talouvin, ama ama lungdeina lama sem, panna bei semthu milim nung adan. Hijeh chun Pathen alunghangin Jerusalem a alutin, agal chemjam, apaiya konin asatdoh in, Jerusalem thaomei amun minin, ahung potdoh in Jerusalem kot akhah in. Aman jong akamponin asimin, atumin. Tua patsa natna hise kalansah ding ahi. Mounu ho jong kalamang ding, moulang ho jong kalamang ding. Nagolnopna uva jong kalhah talou ding. Nasom uva jong kadon talou ding. Don thei tui nahin tu te ho jong kamit vet talou ding. Kagal chemjam hi tolthatpa khutna kapeh ding ahi. Hiche Daniel hapta kichai kona hung na kisei. Hiche ivetna le tulai vannoi leiset hi thunoh bou tam aumin. Gam khat le gam khat nakidouvin, gam sunga cheng teni akidouvin. Hiche Daniel hapta kichai kona ahitai. Hiche kavetna le mi tamtah in ihet lou diuvin katahsan. Mi tamtah in igeldoh lou diuvin katahsan. Hichun tu hi, tua hi Daniel hapta kichaina hi kipanna ahitai. Hichun Peter in Asia Minor houbung sagi henga lekha athotna chu ipi asei a. Pathen insunga kipana thupha kitanna dinga anaitai. Chonse ho i ati tadiuve. Michonpha bon huhhinga um ahahsat le Pathen ngaisa lou hon hoiya amai alah tadiu ham. Chuti chun michonpha loi in chonphatna bol jing un lang, tahsan umtah nasempa khut a namin chehpeh un ati. Ti hi tulai Christian te ho dinga phatah a ikihin Pathen phatah a ibel diu angai e ti kaphondoh nom u. Tun katupa Lalminthang hi eihon athi ti diu ahi. Thuphon a khun ivetna le leiset chonsetna tohna a kona kitha o ati. Athi ahi na. Tua hi ama hi aumna ding chu Wisdom of Solomon in aseina khun ipi asei a. Anumeinu chonset jeh in eiho jouse athi ding in i um tauve. Tahsa thi ahi. Lhagao a hi ipi ti ding ham. Hijeh chun houbung hi thum ahi. Houbung akhatna chun mitheng houbung kiti chu aum. Anina chun Satan galsat houbung ahi. Athumna chun soul rest houbung akiti. Hiche hi mihem jouse a um u. Hiche hi ihetthem diu. Hichun tulai mi tamtah in ipi igel uva. Soul, mi khat soul rest achan a le, athi tai. Pathen thilgon ahi. Pathen in mihing asem hi, ama lim le mel a asem ahi. Ama hi lhagao mihing chunga koi. Athi lou be dinga eisem. Ahivangin numeinu chonset jeh a athi ti tahsa thi ding. Hichun, Pi Lhinghoi adam lai in tia. Diabol in atha ji ahen, acho hing ji. Pathen in athi lou dinga asem. Hijeh chun nikhat hi Pathen anga, Pathen tahsan, itahsan lou le, Pathen anga imai ilah ding. Pathen itahsan lou va le, Pathen anga imai ilah lou ding. Kasei. Hijeh chun, tulai mi tamtah in, mi khat soul rest achan a le, athi tai, Pathen a dinga thi. Athi ahi a le chun, leiset a hi anung kihe lou ding. Leiset a anung kihe lou ding kati chu, chanu chapa jong anei lou. Leiset a agui kisim lou be ho chu tahsa dinga athi ahitai. Amavang hi tahsa dinga athi jong kasei nom poi. Ajeh chu ji anei man in, chanu chapa anei man in, athi jong kakoi poi. Soul rest, chonset a kona kichong poi. Hijeh chun, mihing athi teng le tahsa hinkho ahaina hu abei teng le athi te. Pathen chu moso poi te. Pathen program ahi poi. Hiche hi Diabol program ahi. Ikidoupiu Satan Diabol program ahi. Hijeh chun, hitobang nikho le hi, Pathen thilsem le Pathen thilgon hi ingaito. Igeldoh jing diu. Tuna hung kikhom sila. Kahin ti ni. Hichan chu yan lang Pathen thu lama kasei. Tun tahsa mihing pute pate chondan dungjuia tu le cha chungchang thu isei tan. Anu hi kei chunga tah ahi. Anu sang hi kei kahi. Ka u hi tahsa thua kagel a le, anungsang min alah thei lou ham ti kagel lou cha hum. Nommo kasa lheh e. Ajeh chu katina pen tah chu, kanu min khat ala in, akhangdong lai in apei. Abanin kapa min khat ala in, akhangdong lai in athi tai. Athumna Lalminthang hi kei noiya pa, ama toh kakikah a hi numei khat um ahi. Numeinu noiya kasang anina pa min kila ahi. Apu jong hi ningkum December tarik 29 a chu Tuibong a, Vengnom a thi ahinkho bei ahitai. Hiche kagel le, mihing kigel le mihing kingaito a chu, itute hi apute thi ni le, akoma lhiso dinga kikop kigel ahi. Ahinla, tun katupa eidalha uvin ahile, kei leiset kahinkho abeina tengle koiham ka insunga chat le ding, koiham ka insunga natong le ding, ti kagel le kamu tapoi. Hahsa kasa behseh e. Ahinla, hiche hi mihing dei le ngaichat ahipoi. I kidoupiu, Diabol le atu do ho loi. Imacha kasei thei pon ahi. Chu kageldoh ni teng le, ka u hi, ka insunga dinga vangnei dou ahi kati le. Vangnei hihen lang hile, ka insung mi ho, kanu, kapa, kanao min alah ho se chu hinkho chomcha anei dou ding. Hinkho saupi anei ding kata, kagingcha e. Tun amaho hi, agon, gon le pai la, anop len lai tauva hinkho abei hi. Kavetna le, da kakisa lheh jingin. Ama sangin keima da beiset mihing hinkho umdan dungjuiyin da kakisa lheh jingin. Kamo kasa lheh jingin. Hiche kagel le kapuna. Kapuna lheh jingin. Tun jong kei dinga kasopi hi adang aum tapon, kei bouseh kahi tai, Pusat lah a. Insunga kapenpi Pusat hi, Pusat thum a hin Pusat ni da kata, kachangte kahi. Kakigel teng le, katute ho. Hitia eidalhah uva le, kalung aneo ding u kapilou. Ahinla, kakingapna pentah chu, leiset mihing chunga jong kakimu poi. Pathen khut a vang, Pathen a vang, Pathen kakimu. Hichun, Pathen a kingai lou hilang le, kalunghenna hi atam le. Pathen a kakingai jeh hin, leiset na hin, kei jong nikhat le hiche sure re hi kachan ding ahi. Achang masa ho hi, tehse hon, ho thusei hi, tumchang a kakoi. Athi masa tumchang mi vangpha kakoi. Kei hi kati ding ham, tum kachan ding ham, kachan lou ding ham. Ajeh chu leiset hi boi. Leiset kiminchang ahi. Ajeh chun, keima hi kakigel teng a, keima ding bou kakigel teng a, hahsa kakisa. Ajeh chun, sopite ho, thu tamtah sei ding aume, ahinla, thusei program ima ahi jeh chun, aum jeh chun kei, kalung kitah in sei lang, na jong sei lang, nalung hung nom mo, nalung jong hung nom mo. Achaina pen a kasei chu, Pakai Jesun thupeh eipeh u chu, nangho nachonset u khat le khat kingaidam to uvin. Nangho nakingaidam to thei lou uva le, vana Pathen in nangho chonsetna chu iti a ngaidam ding ham? Tun jong kasopi, katupa Lalmin in, houbung sung hihen lang, khosung hihen lang, ahilouleh jet le bei a gol le pai kom hihen lang, suhkhel bolkhel a, aneina te ho jouse chu, tun apung kei in, nangho jouse henga ama ding ngaidam kathum u ahi. Kathusei chu hichan chu hihen lang, kasei khel a ama le kingaidam to chu kakipah. Pute a kona kilom tah a eihoulimpi jing ama chunga kipa thu seiyin, tun abanin, anupate JJM a palen Pu Letthang aman aphat kilo dingin kahin kou kit in ahi. Jesu Christa min in abonchauvin kajana salam kahin pe. Tuni hin, tua ahin seima bang anupate ti ding ahin. Seikholen ho dinga vang chu apute kahi ding ahi. Hijeh chun tuni hin sei ding jong tamtah aumpon. Keiho pen dan hi hin sei inge ti. Keiho tua JJM apate hi pasal sagi kahi. Tua JJM pa pen hile kei dinga kasang angana ahi. Hichun tuni hin jingkah kaimut laiyin, hung kiphone in kavetna hile, ka naonu Kheichin in phone. JJM jipa chu athi tai ati. Ka lungdong e. Ka lungdong mama jeng. Eima chacha. Anat lam, asat lam jong kihe lou. Tunia ama thi jeng chu ka lungdong e. Hichun ka kithoudoh pei in. Kei jong khu jing nalai. Vah lheng lou lai chu. Chun kiseimo lheh hen lang kha lheh jong le. Ichanu loipa khat thi chu ka thi lou va hile. Min jong ihon mon tin, Pathen jong ihon mon tin ti chu ka gelna ang um e. Hichun tuni hin ka kipah mama nahi. Sopi sanggam, u le nao, mi hijat tuna i sopi pau op thei a um jiuvin, gal le tol um hen lang boina tamtah um jongle, Pathen in phat pha eipeh uva hitobang phat man tamtah ho mang thei a um jiuvin avel vel un Pathen ka thangvah nahi. Hichun tuni hin JJM thu halhet ka seipeh nom e. Tuna hi JJM ka chanu hoitah in ngai in lang. Chapang nahi nalai e. Chapang cha ji nei chu. Hichun nangin tuna hi na jipa na ngailut, na ngailut lou kati. Cha jong Pathen goupeh thingset in numei ni le pasal ni nahin. Hichun na lungoimo lou de, Pathen thilbol nahi ti. Hia chu mi masa ho, a Ruth umchan chu na sumil lou de. Naomi le Ruth chu ipi ti em. Ruth chun ajite athi ni jong chun cha jong imacha jong anei poi. Ahivangin aman hichu atuh tinten in, atepi na nu sol a hijongle nom lou. Nang Pathen chu kei Pathen jong hin tin, na mite chu kei mite jong hi ding, na chi chi nan ka chi ding, na chen chen na ka chen ding. Ti chu na sumil lou be de. Hichun tuni hin thu tamtah sei ngai poi, JJM ni chu na sumil lou be de. Na loipa hi na ngailut ne, na ngailut lou ham. Ti chu tuna pena hi hung kihei ding ahitan hichun tua U Jang asei ma kou lam khaning jong koi sumi hi pouvin le. Hia chun na kilungset lhon ding, chapang ho iti na bol lhon dem. Chukit le ka pupa jong hi mi toh abang behseh tapon. Hia chun nangni tesa hi na kitho lhon ding ahi. Ti chu kan sei nom in chukit le ka sei khel anung lang hel khan hin sei lang la. Hiche tunia i china teu kiho dinga ka pu teu nahi chu. Ka pu teu cha, ka pu Lhangsei te ho asopinu, ahenpinu chu kiho da ka pa tong, kei pa neo pa, ka pa noiya chet pa, jinu ka nu Lamnem chu amau hi ahi. Hichun kikhen thei hi pouvin ahi. Tuni hin nangni tesa pan hoitah na lah lhon ding. Chapang ho hi i nan lo lhon dem. Nangni khona kingam ahitan. Hichun lelel jong amin che ka chanu hi. Chapang behseh ahin, ching jong ching lou lai mai thei. Hia chun na kihil thu thu lhon a. Hiti, hiti, ti, tia hi, na kihou pa, pan na lah khom diuvin, avel vel in kan sei nom in. Hichun tuni hin, kei hi, i helou jong, um mai thei na hiuvin. Ka ti ma bang kei hi le, JJM dinga, tu dinmun a hi. Ka upa am talou a chu kei hi, apa lenpen a, um kahin. Hichun tuni hin, seikhel, bolkhel jong um intin. Thu hi tam sei a, seikhel lam jin hichun ka seikhel lam a le ni ngaidam in lang. I seikha um a le, hiche insunga ding lungmonna hung hita hen. Ka kipah e chan chu ta. Pute bana nupate phat jong kilom tah in, Pu Letthanga konin houlimna ngaila tauvin tuna bana hi, Pa Lalminthang achapa Seikholen Oi ho hi, amaho hi akino jiuvin amaho phat in peng katin. I cho teng chule houbung langa ho chu gotsan nam uvin lang. Tuhin Seikholen Oi ho phat kahin pe e. also. A very good afternoon to everyone who gather here in honor of our beloved father of my beloved children, Saiklum. Today is the day brought us together, and especially to me, though I am the headmistress of Deep Highland Don Bosco, a headmistress of our children, Saiklum, and his younger brother and sister. They are my beloved children, and his father is my brother and my father and my friend. Today, so sudden, morning as I was getting up, 4:45, and usually we have adorations, praise and worship adorations every morning by 5 o'clock to 6:30. So when I was being a leader or being superior of the community, I had to expose the Blessed Sacrament, who is in place, Jesus Christ in the form of bread. That is what our faith. So I had to expose. And we used to pray, and for everyone, we used to pray every morning, remembering for everybody whom I know, whom I did not know. So I was 5:45, 6 o'clock, I was having adorations, my personal prayers, encounter with the God, and so surprised, my teachers called me up. Then I would look for my sister's companions, who is behind me praying together with the Lord. My phone is calling. It may be very emergency. Please come and take place in place of me and to be with the Lord. When I got up and went to the room, I got the news that our brother, my brother, my friend, Saiklum father has passed away. And it shocks me. Then I did not know what to say. Oh my God, this is day for him. When is my day? That is what my first thought came in me. So sad to hear Saiklum father is a brother and friends. I can say for these past 3 years, when Saiklum was class A, class B, class 1, class 2, I am headmistress of him. And father is a faithful father, a loving father, dedicated father, and honorable father of the children of the family. Because I see him, he don't talk much, but he come. "Sister, excuse me, I like to pay my fees, or I like to tell my brother, my children's problem." He come to the office very mild, very lovingly, approach me every day. So sad to hear today. Today, I am very sad because today is his day and telling us we have to prepare because we did not know. When I will not die, I will not go. We cannot complain. We cannot complain to God. "I do not want to go. I'm not ready." But it is his plan. I accept. Humanly, so sad. I feel so sorry to see my children today. They are going to be fatherless. But I request, I intercede for all my beloved fathers, brothers, aunties. Jesus Christ died on the cross. He called, I believe, he called his disciple of John. "John, take your mother as your mother, and tell to the mother, 'Mary, take your son.'" All these are your children. Today, this is the example of our Seiklun and his younger brothers and his mother left behind us. Today, Seiklun and children are becoming a brother and sisters of all of you, because God has entrusted to all of you. Today, he will be visible father whom he can touch, whom he can rely. He will not be no more, because God has told us we are made by ash. We will be turned into ash. And this is the day for our Seiklun father. So sorry to say, but I have to say this one because we are only temporary. We are only pilgrimage. Only little time has given to us. And question is, Do I prepare? Do you prepare any time when Jesus calls us? Can we say, though, "No, I'm not ready"? Today, I can say, my brother Saikholim father is prepared because he prepared for his children in time. He is the first one to pay children's tuition fee. He is the first one came to approach for admissions. He prepared. We will not see, I will not see, but we can see as a responsible father of the children. I see this past 3 years, and I feel so sorry to miss him as my children's father. I am a small school handful children in my hand in Deep Island, Don Bosco. So today, though inconveniences, but I wish, I like to see that his mother is lying here, bringing together. If he were not, if the day is not appointed by God today, I will not able to see this village. I will not able to meet all of you. This is the day God bring together with the events and incident bring good or bad, young or old, rich or poor, or all kinds of people or beloved one bring together. This is the day our Saikholim father have brought us together, and I say thank you. And I wish that today we shall adopt our children, our Saikholim children. We need, they are so young, they are so innocent. Because today gospel say, "Let little children come to me. Do not stop, because the kingdom of God is belong to these children." Why? Because children are so innocent. They have no any guilt feeling. They have no any grudge. They have no any revenge. So today, we entrusted to little children into the hands of God, into the hand of you. Because they will be liking the mother's care, father's care. So please, we shall take care of the little children morally, spiritually, psychologically. What I want is this. I want to request our community, our beloved relative, our Saikholim, our little children, and mother. Mother had to fulfill the two part. Father part also he has to manage, mother's part also he has to manage. So I feel very sorry. I can do nothing, we can do nothing, but the greatest things, we will remember you, our simple prayer, our humble prayer to the Lord, that the Lord will give strength, the Lord will give courage, the Lord give wisdom, the Lord will give right time to do, right time to act. That is what I want. I wish God's blessing upon our Saikholim mother, our auntie, our sisters. And also, today, we have no time to prepare. Suddenly we hear, because today is a holiday. Today is the official holiday on Saturday. All my teachers are scattered far and wide. But because of our love, to concern of our beloved father of Saikholim, our teachers have come to honor him, to say bye-bye to him, because this Bible is not end only physically or mortal body Bible. We will be meet together in heaven, because today is the birthday for him in heaven. The day, the door is open for him. Today God is receiving him. His spirit is born, his soul is born in heaven. Today is his birthday, but physical on earth, we are missing him. So we want to honor him as a thanks and gratitude to him by my teachers. Please come. We just want to show little love and gratitude to say goodbye to the father of Saikholim. Pathen lemgot hi amak a, mi cheng cheng, mi jajah te hi takin, tunin kisuto hitiu tina ginchatna khat le umpoi himahleh, Pathen in lem agot a, akimu khalou te le, akhomu khalou te le, ikimu khom vek uva, bang jeh a ham tile, ipa u, Saikholen pa in, Pathen gam a eina jotsan tah jeh in, ama sunnan i chih khom uva, jeh hi, keiho a school lama a teacher te tan la, a hotute in ka sun tah jeh uva bol thei bangma ka nei pouva, ka bol thei sun u chu ama ka hung bye bye u le, Pathen Lhagao Thengtho thamonna aji achate, a insung mite a dinga ka ngetsah u ahi, ti ka hung gen ahi. Thank you so much. I'd like to stand with you, to join with your sorrows, with your prayer, but I have another program. Here, our brother will bid farewell to this earth. Physically, spiritually, we have another farewell program for my assistant father is transferred to Ukhrul district. So I have program with the children since I am in charge of the hostelers, boys and girls. So I have to run to another program. So sorry to say that I will not be with you for little long. So I'm leaving. Thank you so much. We accompany you in our prayer because I am missionary. We spend prayer day and night every day. So we will remember, especially for the community of here and departed souls of Seikholen father and the mother left, single mother, going to be single mother of the four little children, one who is going to bring up. May the Lord guide him, may the Lord guide her, inspire her to do the right in the right time as a faithful mother in the absence of her husband. May God bless you. Seikholen Oya hon kilom tah in ngailutna jal in thilpha abolna chung uva kipa thu seiyuvin, tun abanin houbung te phat hin tin local head hung kisei jou teng le mission te kahung hi diu, chuteng le pate hung hin tin adang vang hi umlou mai thei hin tun, houbung te phat kahin pe nahi. Tuni Pakai lengpi leiya katoh khompiu Pa Lalminthang, alei kholjinna achaiya, Pa koma choldohna chena nikho, ama lungdamsa up dinga ngailutna jal a hung kalsonga, adin convention a katoh khompi ho hin, gambih a mopo lamkai cheng hin, sah le lhanga hung kalsong u le naote ho jouse, tunin isopipa ngailutna jal a hung kalsonna chung uva hin nabonchauvin kangailutna le kajanau salam kahin bol cheh uvin ahi. Tuni hi ipi a pat a chai ding ham ti kahethei pon. Ahi chu tohkhompi khat in eidalhau hi kangaito le lunggel jong hah lheh jengin, tahsa lamdol ahin, lhagao lamdol ahin gel kit na ahile tunia hi Minthang hi thina gal ajo ahitai. Thina gal jouva Pakai toh tonsotna chengkhom dinga akalsonna nikho hin lhagao lama ingaito le vang chun kipana nikho khat chu ahi kit in ahi. Tuni hin, ama hinkho chungchang thudol hi, kei toh jong sottah jong chu kana tongkhom deh lhon pon. Ama hi houbung secretary kum masa a pat a chu, ahin poh ning kum a jong chu term khat hi ahin poh ning kum juna kei kahung ahin, hiche lai sunga hung kigop in, ama hi thu tam seilou. Hitia chu gunchu tah a atohna hi panla mi kitah sei sanga toh tho chu houbung mite ho jousen jong imu chu ahi jengin. Hitia hin hung kitongkhom in ahile, houbunga secretary mopohna tohgon hilouvin, keiho pastor te insung mite jong hi kangaichat na chan uva toh ding bol ipi jong kakou jeng, Minthang kati le hung lhai jeng, hitia hung kiloi lhon kahi. Tunia hi eidalhau kagel a le hah kasa lheh jengin. Hia chun ama hi lhagao gama tohkhompi, golai insung mi kanao tobang, sopi tobang kagel jeh hin tunia hi ama lungdamsa hi ahi ding dol tah a chu, amun houbung pastor khat in a chu uilimna kim thempu chu kin kalah ding ahi. Ahivangin kagel a le tuni hin, o, Gambih pastor lui in apupa hi Thahpa lah tuni seminar hi kikou le phante. Hichu ilungthim jong, ipi ham lunggel jong hi ahithei behseh pon ahile tunia hi Gambih eiho ana pusapa, Gambih Pastor pa Reverend Ngulpao kaga kou jeng le aman jong tuna kin thempu hina dinga hitichun agel themin, einopin ahile tunin ama chunga jong atumbeh in, katohkhompi pa ui dinga hung kalsonna chunga atumbeh in kipa thu achunga kaphongin ahi. Keini thusim hi ga kisei hen lang hile, hichelai houbung hi pastor jong ana umlou ahin. Kei amasapen kahi. Hia chu, adia tohkhompi ho, ikiloikhom dan jong hi mun chom chom a iumna ho toh hin achom in. Ahi chu kingailutna chom beh, insung khat tobang hinkho a hi, tohkhompi ho toh hung kimang khom a, kitoh khom a, kinui khom a, kiche khom a, hitia chu kingailut tah a hung kimang ahi. Tukum kum 2025, hiti chun lamkai hung kilhen kit le ama jong hi Pathen deisah le mipi deisah dungjuiyin, hiti chun houbung secretary hung kilheng doh kit in, ahung kitong khom kit in. Houbung sunga hin, chomlam pen ga sei lang, houbung sunga hi sound hin ahoi tapon, hia chun deacon board ho kihouvin, sound set tah in ilo diu tam ti hi hung kigel in ahin. Aban aban hung kiche aman jong apuna in. Mi jouse akipuna in. Hichun tuchung hin deacon board changin, achutia hile tin kagel khom un, sum le pai kahol un. Hiti chun ala ding chun kei toh houbung secretary pa hi Dimapur langa che dingin, tohkhompi changin ahin gel lha tauve. Hichun khulanga kei jong katupa Phaipi janga um chu ka contact in. Tu Monday ni chun keini kache lhon ahin, Monday kache lhon in Tuesday ni a chun kakichol lhon in kei in a kakho uva Insonglung a. Hilai chu kei in a ka um lhon in kanaopa in a hi bu kaneh ji lhon, sun a hi bol ding umlou. Dang kava lele te, ta, Activa khat kilah lhon a. Hita chu kava lele lhon, Molnom khosung ho mo kava lele lhon. Ajing jum chu keini chun Insonglung a houbung secretary pa, Pa Pausema gari ahi. Thil chu dinga kache u ahitan, pung 5 a. Hita chu kache u, pung 10 hi kaga lhung uvin. Pung 4 a hi, kipah le thanom tah a, sound ho jouse hi aboncha kahin vettoh chan uva, sum le pai kahung kisim lhah uva. Hita chu inlam kahin jot uva, jan pung 9 kahung lhun e. Hiti chun ajing chu, sakon sem ni chu, gari lhei lou ni ahi chu kakichol kit lhon. Hiche laiya Ngamtinsei, houbung mi Ngamtinsei, kouven chu, nana um ding ahi tia chu kasei lhon, ama in anga lhon, ama toh. Ama bol ding umpoi, Saikul langa vah le lou te ta chu. Kaga vah kit uva Saikul dunga. Gam ho kaga vet na ta chu. Kahung kit uva, irai ni jingkah hi an kan neh uva, kipah le thanom tah hi. Houbung miten jong, pastor pa le secretary pan, tu chunga thilgon ho, sound ho, an pu kit kit nem tah in anga u. Kei jong kipah tah a, eco driver pa Seiboi pa hin kahung u e. Kahung uvin, chule kipah tah in kilim khom in. Hiti chun houbung treasurer pan jong ngailut ankong ana gong in, kane khom uvin. Jan in katou khom uvin. Tuni hi seminar hin Gambih a dinga, jingteng le pung ijat kisuhto diu ham. Chuteng le, ma Pathen ni jingkah teng le, lom tah in, sound jong set ding set na kilamdoh u hin. Phatecha ilop diu, thenso diu, ti jong chu kasei khom u. Lam chom chom a khantou machal a ding lunggel kanei khom u. Pung 9 a hi chol taute. Lal diu hin jingteng le, seminar lang che ding kati uva. Kipah le thanom tah a chu kakikhel. Ahile tu jingkah hitobang thu kija chu, kalungthim chu chomkhat chu sei ding kahepon, kalupna chu Youth chairman pa Gugun, Apu Lalmin, ui, Apu Lalmin, iti hi ong kati le, kahepoi, kalupna chomkhat chu hailou a kaumna chu. Kaloinu in beng, ngol thim nam, bolai ta chun mo. Ati, ta chu kong kata. Kaga gel a hi, Rinthang hi, tu chun kapotdoh na, imacha complain lou chu. Ama mi hina mong mong thu ha sei lou. Rinthang chun bol lou, chuche bol da ha, le nge ta bol. Neh le chah jong hi bu phatecha neh chu thil dang neh lou mai. Akihol lou hi, angol ding ho joh hi kilom intin. Ama joh pi chu hotel a cha don nom lou, puri ho ne ta be lou. Hitia chu bu ane le lhingset. Kitup tah in khomang ka vet le, anatna jong complain jong bei hel. Ka hung lhun uva ka kivai lhun uva kipah tah ka nui khom uva. Sang thilsoh ding ho thu ka sei khom. Ka gel a le, tu dan hi ka bang lhun jeng hi, ipi ti do ti chu. Ka lungthim hi kidang val jing kah hi kei jong. Ipi ham, tohkhompi ho khat le ni koma ka sei. Ka pa thi ni jong ka mitlhi lung hin tu chung Minthang thi ipi ti ham. Ka gel popo le ka mitlhi ei don le le hah ka sa lheh jeng ka ti. Hitabang hi hinkho hi kimang in. Hichun ama hi sei bang uva chu, kei ka nao khat ni Seiminthang amin ahile, ka naopa khu Minthang, Minthang ka ti le, tongkhom kihi vang chun, ka naopa min a hi ka mu ahi. Ngailut le nei tah a kihi kom ahi. Tu chung hitabang, tujan hitabang atu hi, achunga lhun hi, tahsa chu gel a le kidang mong mong ahi. Jingkah nei dong uvin, na che lhon lhon a hi ipi, adat nasat nasei na, imacha sei hih beh e. Hung vai lhon kipa dan dan ipi sei dam, aman jong sang thah khat kichan a kicho chu, thenso a suhging ding kiti chu ama jong angah lou. In jong kingah lou, mi jouse kingah lou. Hitabang chu hi. Hichun tuni hi ngaito a le langkhat a sei chun tahsa mihem lunggel a vang chu ahah chu ahah e. Insung mite ho, houbung mite ho, hung kalsong ho. Atunia hi lhagao Pathen chate hi, lhagao lungput hi kei lungai. Ajeh chu koimacha hiche leiset a hi tonsot a cheng ding kium lou ahi. Nikhat le bonchauva thina hi kimaitopi diu ahi ti hi igeldoh diu ahi. Hia chu tunia hi insung mite ho jong kagel in tahsa in chun hah kasah thei. Hijongle tunia hi kagel in le inneipi dih dih hi. Chapang ho li adalhahpi hi, ajun, apan jong Satan palen in jong, tunia Pathen thahatna a nadin louva ahile, leiset tahsa mihem lunggel a hinkho naman a le natahsa ajo lou ding, lhagao hinkho ajo lou ding. Hichun insung mipa hi Minthang hi, hitia chu gunchu tah a houbung sunga natong, ama toh dinga dalhah a houbung a dinga semphat ding henlang, bol ding jong bol jeng, tong jeng ahi. In a natoh laitah jongle ingaichatna hung lhai a, abol jeng ahi. Houin compound kha vetna ahoilou chu abol jeng ahi. Hitabanga chu Pathen ngailu, chuteng le houbung khohsah mipa khat chu ahi. Kavetna hile, tuni mi tamtah Pakai gama san ding neilouva, hitabanga chu ama deidan dan in hinkho manga, hitia chu athi nikho teng jongle sei ding, mihon sei ding neilou tamtah um ahi. Pakai gama jong chu vetna hile, hitabang miho chu akipana jong kimpon tin, tunin Minthang vang hi Pakai lhacha ho ngailutna jong hi sang kasah lheh jengin, kei le ka insung mite koi louvin, gambi pastor ho, agelkhoh ho hi kavetna hile, tohphat man lentah Pakai koma akisan ding ti hi kamudoh e. Hichun tunin pi jongle, ama hi kilheh henlang kingailu lheh jongle, hitabanga chu ama hin thina gal hi, hitia chu akimaitopi a tunia hi ajo ahita. Hia chu ho hin avatna lai, kimaitopi ding kivatna lai ho hi. Ahivang ka insung mite ho, nang jong kei jong, thina kiti hi chapang nungah gollhang teh phat kisei lou ahi. Ahung lhun nikho kho chu kimaitopi ding hi ngai. Ajeh a sister nun sei banga chu kigosa dem a, i lhagao hinkho dinmun kisuhtup chat ding, tahsa hinkho man ding, i thi jongle Pathen a hi ngai, i hin jongle Christa a hin ngai na. Hia chu i lhagao tahsa hinkho hi gottupsah a kikoi a, hitia hinkho man phat vang chu ahitai ti hi, tuni ama chunga kona jong mudoh thei ti kasei nom in ahi. Hichun ka insung mite ho, hitabang chun tuni hin Ipi jong le houbung hin, tunin ka ngaito a le kei jong chan gam ka tahsan le hung hin, ipi ham, nom ka sa pon. Ajeh chu ningkum in ka tohkhompi, ka tohkhom, ipi ham, ka umkhom man hon lou vang chun, hiche lai a houbung a deacon pa, Pa Ngamthong in ei dalha in le kikiloi man lou chun ka hung le ama alungdam sah a vui ka hung pang bep. Hiche jong chu ipi ham ti chu kigel ahi. Tua het man le hila, secretary pan tukum ei dalha ka gel ahile, ipi ham hah ka sah le jengin, hichun tunin jong, ipi jong le, aman ei dalha ta jong le, houbung a tohkhompi chang hi, tuni jong taona nei geldoh uvin lang. Ama toh ban jong kona toh ding ham, Pathen agon jong chom nante. Jong le, chu jong hi, Pathen koma lut utin. Boina imacha um le maban ama toh ban jong Pathen alhen mi khat. Hoitah keicha hin toh a, kivaihopna, kivaipohna phatah keicha achena dingin, tuna ngailutna jal hung kalsong chengin, aman dalhah tohkhompi ho chang, houbung mite taona nei neipi ute hung chu ka seidoh nom in tin. Tunin houbung in itobang thina lhun ding le, houbung assembly a kiseipi hi, kam kisei lha hi, chikal val haina kitong te loi ji chu. Hitobang chu thina hung lhun ding le, kithopina thei ding tin, dangka 10,000 ahin, chuteng le ama mel a mu ding bel khat, hoitah keicha jeh a koi ding, chuteng le houbung sunga man thei ding ho jouse boncha a man thei ding ti hi kilolna tah hi talhonin, tunin tohkhompi pan ei dalhah na chunga houbung miten jong hitobang chu ama ngailutna jal in, hitichun panna khamkham tin sum le pai chu kana pedoh tauvin. Tuhin, keima mimal in jong, ipi ham kamchanga kasei jong chu, khat jong tin, ipi ham ka ngailutna, ka homthona, insung miten jong, hitia chu lungmonna Pathen aumpi theina ding, ka ngailut vetsahna pon khat keiman hin kong kating, chujou teng chule houbung treasurer pa in, hung ding den tin, sum chu na kipe tan, bel khat ama mel a mu jing ding hin peuving kating, chuchu houbung kin panlahna hitan tin. Ima seibe ding chom jong umpon, hijongle keiman chu hi, kei le ka insung mite ka ngailu in, tu jingkah chun ka inneipi in, ahipoi, ika hiti lou, iti ham, che tate i jong ati. Hoilai che lam kati le, itapi hi iti hung im lam ati. Imacha poi, poi. Angaina hiche Pathen min, hinkho chate alhin teng le nang jong kei jong, nupa kingailung le jong le Pathen hihen ti le hi jeng le, lungneo hen kati. Hichu mabana, hitabanga chu aman jong atohkhompi chang houbung mi ho lunglhaisel a eidalhah uva, damtheina, damsotna, houbung sunga um a, chuteng le atoh ban, kitohna a kilungtona um theina dingin, ama lunglhaina, lungmonna dingin jong keiman chu hi sei kate. Chuba thuchang kan jih u hi sim lang kati. Mela mu jing ding, Late Pa Lalminthang Haokip, Church Secretary, by Matalamlen Baptist Church, KBC number 9. Chu kan jih u hi. Kam khat ni sunga. Kan na le kan. Na bana hin mission te keiho phat hung hin tin. Hiche jou a na kijing dingin men te chu gotsa nam in lang. Tohkhompi mission te pa secretary pa langa hung hon in lang keihon jong. Thilpeh neocha kanei nom chu masang chu neocha khat houlimna hin nei kate. Phat asot ne hin ti hih uvin lang. Tunia hi ama kina dinga hi tuchung hi achaina hita ding ahi toh kilhonin, ajo lang jong neokhat kan sei jep tan. 2021 a pat a hi mission kana poh bou man ahin, kei chairman kahi masa kit jeh ahin. 22 chan chu kana poh lhonin, 23, 24 hi houbung langa kalut kit lhonin, ama secretary ahin, kei treasurer kahin. Ningkum chan chun kahin poh bou lhonin. Ahile, ama hi kakilungto mama lhonin, ama hi joha pastor pan asei bangin, thil jouse agunchu in, apontho in, asei ngai in, ama hi umtah ahi. Hijeh chun, Mimin nangma tunia hi natohkhompi chang, keihon jong tuna hi kabol thei chesa nu chu imacha pe thei jong kanei pouve. Nangin aphat lou chang nei dalha tauve. Kei dingin la, kum 4 ni kibol man. Mimin a kagel a, ha kasa. Ai, ba kilo inte. Keihon jong tuni mission bu nin. Tami jong le envelope khat nan pi uving katin. Jejem langa hung doh in lang. Keihon jong thilpeh neo khat kanei nom uve, hiche chu keiho phat chen hile ta. Pa Lalminthang Haokip, lungmong le lhamong in cholu mai tan ti chu, pate in chankhompi Men Department a kona kavailhah nau thucheng hung hin tin, thildang tampi sei talouvin, Men Department pate jouse thakhel in, kei le pa Men Secretary pa in, hiche bel khap gin hi ama mel a insung mite na chin jing dingin pedohna na kahin nei ding ahi. Hiche hi Secretary pan hin simdoh intin, ahin sim chai chai le insung mite la thei khat min pen hung lah peh lou chun phante. In loving memory of late Pa Lalminthang Haokip by Matalambulen Baptist Church, Men Department. Insung mite khat in lah peh uvo. VA ho phat kahin pe e. Vangset umna chunga tunin, mipi hung jouse, lunghem pen hung kalson uva, Lamlen vangpha, kalunghem niu le, kakipah niu le, ni ngop jing kei uvin, jet le ve sat le langa, u le nao ho chunga, kave naho jal Pathen loupina chang hen lang, tuna VA in, ipi jong kabolpi jou diu ahipoi, ahin. Lalmin hi, apin a pela chu Lamlen a hung peng ahin, athi nikho Lamlen a um nalai ahin. Hijeh a chu, khosung lam mopo ho in achunga, alhasetna thei jong, atheidoh mai thei u. Ahin, ama jong, ama chunga jong, keiho kalhasetna um mai thei. Hijongle tuna thilong chunga hi, anum phat tah le khosung mi, khomipi te kabol jongle ngaidam kachung ahin. Ama, abol hi kalung lou mo na mo le. Kei jong kangaidam uve, chu kaphondoh ahin. Chule tuna hi, nalung damsa chunga keiho, khosung, khopi in, bolthei ima kanei pouvin, nalung damsa le kong tona le, nakong chu le, achunga keiho, kho toh. VA sese, khosung lamkai sese. Le a chu hung dingdoh uvin, isopi pau, inao pau, itu pau, Lalmin chu, kon ko ji, chu eiho pha ichan neilou dam ti chu, tun VA chat ti sese hung ho lang. Khonung khoma jong le, aman jong, tua ama, manna lou dinga, het jing le tua, aji achate hi, khosung mi toh, in hoitah a isim diu hi, anu, ahin, number one a, ajin na sim diu, number two amaho in sim, a number three na khomi ten, hoitah a isim diu ti chu. Tuna mipi jouse hin, sim ding ahipon, amaho in mo ni, asim diu ho hi, mo ko, kan ko, kan ko, kan te. Hello. Abana, keiho jong hung kikou hiu jongle, phat chomcha hi kahin man nom uvin. Keiho Matalam Bulen Youth Club in jong, Pa Lalminthang hi houbung sung kiva toh phatna hilouvin, ama hi Youth Club a jong captain ana tuh in, chubanin secretary tamtah kum sottah ana tuh in, hichun lamdoh, property jong thil tamtah ana lamdoh in, ama hi Youth Club in jong kajauvin, tuni nikho hin kajanau kahin phong uvin, chule kangailutna jal uva hi pon khat kahin kho nom uvin. Vice Chairman, Vice President pan choidoh in lang pon kahin kho hen ti chu Youth Club ho phat hung hi dei tai. Abanin, phat thum khat um kit in, hiche chu ahile high school a, a classmate ho chu, phat kaman nom uve tin amaho phat kahin pe uvin e. Tuni a loipau Minthang hi, class 10 kisim kum u loipha phatah mai kanei. Tuni a itlou koima um pouve. Keiho le, takmuna kabon un kalson theilou ma le, loite toh kahung u. Ama ngainatna, isakna in thilpeh neocha kape nom u. Loite kahung tou in tin u. Kahung kichaina in lut ma kape pa tu le. Chom chom um kahi jeh kon keiho kakim thei pouve, akim thei si, loite si a jong hung keiho. Bang le pon chung khu masang katun u, ngainatna isakna in ma. Thilpeh neocha hi, eilahpeh thei diu ahile, eilahpeh ma toh tun u. Ajo a kahin phon bangin, insung mite chu achaina hung pang intin, tuhin Gambih lamkai ho phat kahin pe e. Pakai a jana chang, tulai church pastor pu ahin, tengle, tunia kin theng eilahpeh diu pau, Kanan Veng Central Church Pastor pa Vengmulpau ahin, tengle Pa Lalminthang nu le pa, a insung mite ho, khotol a haosa upa, PA ho, tengle tunia ama ngailutna jal a hung kalsong u le nao jouse, Gambih thalheng in kangailutna le kajanau salam kahin pesoh kei uve. KBC kivaihomna dungjuiya hin transfer and posting ina bol jiuvin kum li dan seh le, hitichun kei jong Kangpokpi Central Church a kona hin, anailam cha chun March tarik 12 lama chun, hiche lai Gambih pastor, Gambih number 9 pastor dingin kahung kalsong in, tengle hitichun Madalam Bulen jong hi, khatvei vei na kichon lut jongle, program chom chom in ahiloule, camp program ho in ana kiche jongle, pastor khat hina chun kana che lut khapon, hitichun, hapta masa chun pastor tol in kahung in, Pa Lalminthang ahin, tunia idalha pau ahin, pastor pa ahin, houbung lamkai hon, kei le Gambih chairman pu jong lomtah in eina lem uvin, hichea kakimuto lhon chu kakihet lhon hi jeng ahin, tengle tuni jingkah a lama chu, Gambih program chom chom um jongle phat masa chun, pastor pa Reverend pu hin ana hetsah in, laiya chun Gambih program ho chu alou theilou ahitah jeh in, program kigong tupsa, tengle thil ijakai kisem tupsa ahi jeh chun, program hi nilhum keiya um ding ahin, hiche chu kahin vohchon uva, jingkah an neh masang sese a chu session ni chu kahin chai uva, session ni kichai jou a chu Gambih Executive Committee ho le, tengle Central Church Pastor pa Reverend Ankho ahin, tengle Kanan Veng lamkai ho khat le ni ti chu Gambih a houbung ahung thei jouse jong chu kahung uva, adeh a tunia hi Gambih Executive ho jong chu lou thei louva chu program ho chu kahin vo sem uva, kahin bol chom uva kahung kalson u ahi ti chu amasa in kaga phondoh nom in ahi e. Tengle tunia hin houbung sunga mopo len khat ahi jeh chun kangaito uvin ahile, ka it mama jing uvin kitongkhom pan nailou ahin. Tengle hung kitongkhom nalai ding ahi ti chu kinepna kinei ahin, hijongle Pathen thilgon dan hitan tin, Pathen gondan ho hi mihing in akihe thei ji poi, Pathen in agondan dungjuia chu kikalsong jing ahin. Hichun Ezekiel lama imu bang uva chu, minu hinkho jong, mipa hinkho jong, chate hinkho jong abona keiya ahi ti banga chu, abona Pakai a hiche ahi jeh chun, Pakai Pathen in adei phat a kilah dan in kangaito in, hijeh chun lunghemna tamtah nei jongleu hen, ijat ham khat chunga hi Pakai jal a ikilhamon diuvin temna kahin nei jin ahi e. Tengle tunia hin masa hon jong isei tauvin, Pa Lalminthang hi houbung a dinga simthei umtah le ama personal, hichu ama mihina jong mi phatah le adeh a hou lamkai khohsah tah ahi dan thu hi ahin seijun. Hichun tunia hin lungmon um kasa in, Paul in Corinth mite lekhathotna amasa lam achaina lama khun veleu hen, hitichun thina hinkho umdan aseijin, michonpha ho chu anunnom ahiuve, atohphatnauvin ajui ding ahi ti banga tunia hi athi nikho a hi atohphatna tamtah kisei ahin, mi tamtah hi athi ni jongle atohphatna kisei theilou, itna thu kisei theilou, isei jongle kiphalam ti tu jong aumda poi. Tunia vang hi michonpha atohgan ajui mong monga aphatna thu jeng kisei thei ti hi kamu in, hijeh chun Pakai jal a insung mite hi akilhep lungmong diu kadeisah mama jengin, hichun tunia hi Pakai jal a kilhep diuvin temna kahin nei jin ahi e. Hinkho hi Pathen apeh ahin, tengle mihing hinkho hi thina hi Pakai Pathen in tonsot a Satan toh ihinkhom diu chu Pakai Pathen apohnat behseh jeh a chu, hia chu Eden hon sunga kona chonsetna theigai neh tah jeh uva chu thungailou, ahiloule chonsetna hung lut tah jeh a chu, hiche thina hi tonsot a Pakai toh iumkhom kit theina diuva Pathen in leiset thi hi akoi ahibouvin. Hia chun leiset thi hi Christian te a dinga thi tahtah chu ana hilou ahin, hiche leiset thi ahibouvin, tonsot a thi den lou ding thina ho hi lungmon umtah ahi ti pa hi seidoh ahin. Hichun Pakai jal a insung mite jong kilhem lungmonga Pakai jal a lungmonna nei diuvin tuna temna kahin nei jin ahi e. Thusim khat kalungthim a hung kilangin, hitichun Stanley in la khat ana sem, hon in asah jing jeng u, Lungmonna Pakai a kona ti la ana semdoh pa hin, tunia hi avel a iseidoh nom u chu, lungmonna jouse Pakai a kona inei theina diuva chu ijakai a Pakai a ikingaplhah lhah diu ahin, ama hinkho thusim testimony khu kasimin ahile, hichun aji ding, akichenpi ding, aloinu ngaitah hi kichen ding nikho a hi twi a kheli ahi. Twi a kheli phat a chu apohnat behseh a chu hiche la hi ana semdoh ahi. Hichun tunia jong hi hitobang thina hahsatna gentheina ho toh jongleu hen, Christa a lungmonna Pakai ahi ti pa hi tunia hiche inneipi avel a Pakai mina kalhamonna nom ahin. Hichun Pakai jal a lungmonna le lhamonna dihtah nei dingin a inneipi le insung mite kahin temin ahi e. Gambih in ima kabol thei pouvin kangailu uvin. Hichun kangailu doh vetsahna in keihon jong tumpon khat alungdamsa chunga hin kakoi nom uvin, hijeh chun Gambih GEC ahung jouse langa hung doh dingin Pakai minin kahin temin, Gambih chairman pu ahin, secretary pu ahin, tengle nute ho ahung jouse hung doh u hitin, tengle chulai muna chun Gambih in ingailu doh vetsahna in pon khat, tumpon khat ana sep u hite. GC jouse hung doh in lang mipi langa ding khom u hitin, tin le, chomcha condolence kahin bol diu, kin taona khat kahin nei le, gambih phat chu achaina hung hi pai jing ding ahi e. I tounau mun hal he jong le, GC ho jong malanga na ding pepe un lang, i loipau Lungdam sa koma chun na ding jing u hitin, mipi ho jong i umna cheh uva Jesu mina, tunia umlou pa, Pa Lalminthang, ngailut vetsahna in na din khom diuvin kan temin ahi e. Ka ngailut tau, Pa Lalminthang, tuni hin na lungdam sa chung hijong le, houbung mi ahilou le adeh a gambih mite hon ka ngailut u vetsahna in hiche condolence ngailutna jana kahin peuvin ahi. Chomcha thipchet in na um utin, kin taona a phat khumkhana kahin nei ding ahi. Hallelujah Pakai. Hallelujah Pakai. Thina hi ana umlou hile Pakai, tonsot gou kalo theina diu jong hi ana umlou ding ahi. Thina um jeh a tonsot gou kalo theinau hin kin na um ahi. Hijeh chun Pakai hiche thina hi hamsetna hipon, cross a nangma lhatdamna kahet be cheh theina diu le tahsa leiset mihem hinkho hi kichai thei ahin, lhagao tonsot a um jing ahi ti kahet be cheh theina diuva, nangman kalah uva thina nakoi ahi ti kamu chet jeh in tuni in, he Pa leiset kholjin chai a, Pa Lalminthang, teng le Pakai Pathen ngailut vetsahna hung kalsong jouse, tunia hin Pakai Pathen, he Pa, nakoma katao un ahi. Lungsetna le khotona dimset a Pakai hingjing Pathen, he Pa tuni hin ima bol thei chu kanei pouve. Hijongle Pakai gambih in jong kangailu uvin, gambih number 9, GC in jong kangailu uvin, houbung jousen kangailu uve ti vetsahna a, Pakai along chunga tongpon kahin seu hin, insung dinga lungmonna sohdoh theina dingin napanpina kathum in ahi. Teng le Pakai Pathen he Pa, tuni nikho hin ama lungdamsa hi Pakai Pathen he Pa leiset tahsa mihem hinkho kahi jeh uva chu, alungdamsa kakahpi uva, in luma kakoi koi thei u hitalou jeh in, lhan lama koida um ding ahi. Hijongle Pakai Pathen anung hi hung dap intin, gentheina tamtah insunga hung lhung khante. Hijeh chun Pakai Pathen Paul in, keima nangho hi lungmonna kape nahiuve tia Pakai Jesun aseidohsa. Hitia chu Corinth mite koma naseidoh banga tunia jong Pakai Pathen insung miten hiche asopipau aji ngaitah u ahiloule anaopa ngaitah uvin dalha jongle, lungmonna chun hiche insunga dalhah louna dingin kataopiu nahi. Christa jal a lungmonna kape nahiuve, kapeu hi midang pe toh kilou poi. Nalung u donsah hih un, kijong kicha hih un, tija hih un, keihon Christa jal a lungmonna kanei jui. Ajeh chu genthei sopet tah a eilungmonsah diuvin Pakai kangai jui ti bangin tunia jong hiche genthei sopet tah hi Pakai, nangma nahung nai a insung hi Pakai nahin chenpi a, nahin umpi a, teng le in neipi jia nangma nahung pan a, chate pa nang nahung pan a, teng le nu le pa dinga achapa nahung pan kit a, houbung dinga jong Pakai Pathen lungmonna kipana nahung pan a, adeh a atohkhompi pastor pa dinga jong Pakai, aman dalha jongle Pakai Pathen lungmonna le lhamonna athah nangman nape kit a, nalenggam natohna tohkhompi ding phatah nangman nape a, hitia chu Pakai Pathen he Pa kingailutnau, akilungsetnau le natohnau lhacham louhel a hat jing theina diuvin kataopiu nahi. Gambih in ima kabol thei pouvin ngailut jal a kahin taopi nahou le kahung vil nahouvin, insung mite le Pakai Pathen adeh a houbung miten lungmonna nei theina diuva hi napanpina kahin thumpi uva ijat dinga hi kabonchauva lungkhat tah le thakhat tah a jana kahin peh uva kataona hou hi chonse a kaum laitah uva thisan mantam tah a lhatdoh tua Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Jesu minin natou utin, gambih in kangailut vetsahna uva kabol thei chan u chu hichan hitante, kakipah uve. Kipa umin, gambih lamkai ho, pastor pa lamkaina, Sopipau Lalmin chungchanga thilpha bolna chunga kipa thu seiyun, tua hi in muna kona lhadohna phat hung hi ding ahitan. Lhan lam chana dinga hi Pastor pa phat kahin pe le, ajo le thivui chai u le hilai a hi maicham kit ding ti jong chu mipi hon na sumil pou hitin, tun, Reverend, sorry, ka lungmo den dan ta chu. Tua hi insung mite phat chu kan hei jep in, tu hi insung mite phat hin peng kati, pe u teng le abana chu che kit u hin ti. Ka kipa behseh. Mi hi ja nin i, mi pi hi ka ti jong a jan. Ka pa jong ka kipah in. Na boncha kei min salam kan bu uve. Tu chung mi min hiti hi ka ngaito le. Tukum kumbul til thu election kona aham khat hi si. Ahithei le kei jong hin kilep lep ning ting houbung kilhenna lah in ka jao da ta da o ta, ken jong hita chu. Boi, thil jouse hi Pathen gon ahin. Kiseimo pet tah a Pathen natoh chu apha hi. Mipin Pathen in pha asah le na dindoh, na lhendoh ding, pha asah lou na le na lhendoh lou ding hi. Kilepna kiti hi na bol lou ding hi, ti hi kana tilkhou na hi. Atahbeh na hung kilhendoh le, hung kilhendoh kit ta na hi. Ina hung kon khat. Kei pen tah a lhengdoh be, kei jong boi. Na chate hi na boi lai tah hi. Boi lai tah a Pathen in natong dinga na lhen chu nang dinga kisukhanna hi boi tah hi. Kana tilkhou hi. Ajouva pastor pa hi. Pastor pa na kong la, ka ong mo ne kiti da tang e. Chi tak. Chapang ho be ding kiho si ka um mai me. Ipi dinga na ti da ham, natoh ding na kin chun na thei a natoh ding. Kati, kei jong, na ho hi chen ta ta na pha lai. Houbung sanga sum langa aching le, aching a, ana kum ijat ham khat kana pansa. I boi lai tah a i toh hi kisukhanna hi ta hi. Kana seipeh le, ati na sisa dan ei vang kin. Na lhendoh chu Pathen loupina na muna ding hi ta hi. Kana tilkhou na, thilpeh a kipah tah a na lah ding hi lou le. Houbung sunga min i lhendoh a, i lah lou phat le kipelna khat aum e kati. Kipelna khat aum e. Hiche jeh a chu na lah ding phatah a natoh ding. Min i sei sei chu ei dinga kitilkhouna. Lhadana ding hi poi ta hi ta hi. Insunga hi kana tilkhou hi. Ahile. Tu chung pastor pa toh phondoh jan han ti. Ahung u toh min. An ti tabang khat ka jan le, ito chun kei jong. Ka tupa ngam go ma hi mang se khat nei dong ta. Chomcha khat ka phung e. Ahivang ka lung anom ta hin. Ka che doh. Hi, amaho lupna lang chu ka ga vet na le, ama hi jong pon ana sil lou. Andal pen mi mi ate na le, kei jong. Apon sil chu, sil phet ting e tin ka he ti sil. Pau go mun ngong tang lai tah hin akhot nei ting ngap cha khen kei jong kati an lu khat la hai ting khan tu akhot ka ga hi ti la ba. Alu ka ga tham la hai ti. Hita chu mi min ta ha ko wa ka ko le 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 hi. Aneo nu ta pon sil a chum ta banga kisil a hi la nga hi um. Amaho pa ta chu mi ta um. Ahi chu chun ahung thoudoh in akap in ahile, hichu chun mi min ka tu ti lo ti u le. A u teni, kam langa lung teni, ahung kithoudoh. Apa u la, ipi kisei kibol ahi thei lou. Ati dia, tahsa dola ka ngaito le. A u la kho langa um hi. Apa hi, seiseina le phetseina hilou, mi lou ta la hi, akin ka that jo ji lou. Abang le, Lelem ka pansa a, abang le. Lelem a that le lung that le mi min pang. Hiche tah hi kei lungdonna pen le, kei dana pen hi. Athi hi alangkhat na, ama dinga hamphatna hi, keiho dinga hamsetna hi bou. Hijeh chun, chapang ho hi kan boipi ding hi. Apa lenpa hi ka ngaito le, atang le. Ka lung ase. Anao toh, themkhat khat na apu jang kha hon. Keini chung ahi jongle, alangkhat na apan, ken a u ja ahi ti e boi, napa hi kati. Athusei khat chu, sei tong nu. Christmas masanga jong chu, mi la lha thei lou, en ne thei lou nu na ne. He nu, kum kit langa mu a mu lou kithei lou, en nen phaten ta en ti jing te ta. Hijeh chun ka pui ba mi la a en kan lou chun. Ama jo ana pa kum thah Pathen lungsetna Christmas, Pakai Jesu pen ko en la. Ama amang dinga kiging ta pa mang thei ta lou va, apa te nu. Pathen lungsetna hi, an men thei jing dan in um. Apa hi jong, apui hi, apui ka hi sa, lia hi ta. An jong khat le. Anu ka hi banga, ka modon dan ven kha ve ta, ka kita lia a upa. Sa, hi ta hi, ka mi jong, ka na ti ho di. I di lou na a jong, mi pho ngai chu. I dihna chu ka dih e ta, i tel pa nga ta lou ding he ta hi. Ka na tilkhou ji ji he, tunin i dalha nai le. Ka lungthom ho le. Ka lung a leu vai. Alangkhat na ka insung din. Lalboi hi, jingkah nilhah ei vil thei lou ding. Apa chung dih hin ka lung a kham. Hiti bou hi, hi bou ve, ka lungkham na pen ta. Chapang ho jong Pathen lungsetna dam le chapang ahi kati. Eima um dan dan, eima til dan dan in um tan te tan. Ka lung a mong in ko ka sai, apa ko vang ka lung a gim e ti hi. Kan hetsah nei ve hi tan tu tan te ka kipah e ka thusei. Amasapen in, Sin khojin ni hi jongle. Ei up mo va hung uva, ka naopa, lungdamsa kilom tah a vuidoh thei dinga, ei hung up mo. Mipi hijat hi, ka lim lou tampi um intin, chujeh chun, nabonchakeiu hin, nachung uva ka kipa nau le ka limna, chibai ka buk in ahi. Manga vet dinga. Ka deidoh tah ti ding. Tahsa mihem a dingin. Ka kigelna jong pang thei lou khat. Tu chung hin ahung suh in. Apha moi ka ti lou hi. Asei ding a bei hel jing in. He ka nao hi. I sopi sanggam ki che che jong la ka hom tho dan hi. Cha li anei jing vanga hi. Aneo lai mit na hi ka mu a. Houset jong ka houset nom lou ahi. Ka ngailu mong mong e. Ajeh chu, pasal hi keini bouseh kahi hon in. Kei alen pen kahi in. Tuna thipa ka naopa hi aneo pen ahi. Kum 10 le kum 6 ma kihi kei hon in keini hi. Pindol hin mi get ka ping uvin. Ahinla. Mi nga get na chun, ajouvin ka pu in asei tan, nungah gollhang lai in thum in eidalha uvin. Pasal hi thum kahiuvin numei nga ahi. Tua Lalminthang chunga Pa Thangkam hi. Ama hung thi jou thei uvin Lalminthang jong hi. Thi ding dinmun in ahung um e. Alung ana hem he jing e. Ala Pathen lungset in ka nu le ka pa in hoi lang langa pui ham. Ahung dam in, kinei thei in ahung um in. Ka kipa dan chu. Chan kei a pasal hi di kei tam ka ti nunga. Pasal ni, sopi pasal ni ka nei a. Apen hon hi hoi ka, a ka het. Soh kei hon ahi ta. Ka hom tho le hon ahi. Thangkam in eidalha jou hin lungngapna khat chu mihem hina in sopi pasal khat ka nei nalai ti. Lungngapna ka na nei ahi. Ei jong le. I va kilho da. Ama hi, ahampha ahi mai. Nat jong thuhgim lou hi la, thi ahi tan. Keiho, aji acha jong sugenthei lou hi la, ama hi choldo ahi ti hi. Ka kilhetna ahi jing e. Achate hi, mi vet nai le, ka pa athi tai ti hi. Hethei nailou ngen chang, alen pen ka chapa sei khulin. Themcha khat, chapang manga het mang mom le ahi a het pan pan ding ama, ama hi kum 7 ho bep hung hi nalai ahi. Ka chate ho ka vet le, mo thip thet jing. Ka chate ho vana, ka pa ka het le, ka vet le, ka chate sanga ho jo kit. Ipi kibol ham jong helou. Ipi na bol lou ham jong, ipi i bol lou ham jong helou ahi ama hi. Amel a akitun vanga. Ko helou ta um hi. Chi, ka nai tam mama jing. Mipa khat hi a, tuni a chapa a neo pen in a dan a, helou liva, a dam vang a helou liva um hi ka pona mama jing. Ipi jongle, ka nu in asei tan, ka pa chanchin hi asei phung khat in. Ka nao Lalminthang hi, aneo a kipat a hi, sang 3 ahina kah hin, asen sot in. Ima jouse hi a u te keiho chunga kingam jing ahi. Ji le cha anei jing vanga hi, ken jong papi jinei chanei hina hi treatment hi ka pe thei poi. Inpi a jong hin, lha tol ding ti hi, eiho dan a in chon ding ti hi, ka gel ji le, ka gel min thei hih in. Cha li anei jou jing a jong hi, in chon ding ka gel thei lou ahi. Keini le le kei jeh chun mo hom in ka hom tho in. Avana. Kei hi, hiche lai mun a hi, tohna thamna jeh hin, lungmong lhamong a cheng thei ka hi poi. Hichun ama hin, insunga ka nu le ka pa le chate ho hi avetkol a kin gal a patna, support kan gal bol pa hi. Kei dingin jong ajang khai in. Amaho ma akisang nong behseh uvin ahile. Ka itna kah a chu. Amaho, amani hi ka in chon ahile iti bu aneh hon ding ham. Kum seh tabanga nao anei hon le. Ko helou ngan hiche ho jeh hin. Ka itna tagom in. Kiletna a hiche chu kana man ahi. Khatvei hi anupa hon in. Kei koma hin vang imacha asei ngam hon pon. Abepa khulai a hin, ki in chom nan, nom dan hon thu hi asei in. Anu jong hin khatvei in asei ka pho ahi. Ka it man chun, i in chon ahile hiche khu iti bu aneh diu ham. Ken la nangni ka umpi thei pon, amaho toh na um uva, nang hin, chate ho, na tute ho na vetna, amahon, toh thei thei kitoh pha hilou ham. Amani jong hin, agel le chun, kum sot jong chu kisa tho hon dan hi ta tin, thu ka jah phat chun, khatvei ka kou. Hoitah a ka houlimpi in ahile. Akalse hi, jeje ma hi, ka naote ni hi. Ka thusei chang khat cha jong apel hon hi. Ka ngailu mama jing hon hi. Chijeh chun kei jong, ajou le, lungmong mo kha hon in te, ti in. Ka bete, ka tubulte ni, ka kou. Kipah le, haosapu ka kou. Mihem ka hina a khonung le, lungthim setna iham ka nei ahile jong, amel chih ding naho nahi ve, kati pon hi. Hiche lang sese a khu. I gih tan ding, nang hilang a khu nachen ding, kei hilang a kachen ding ahi. Ti chu a witness a chu katu kabe, haosapu. Hiche tabang hi. Khonung le mihing hina ipi ham khat na chu. Hithei louna um le, nasei hiche nia hiti hi chu witness ti nei ve ti hi. Kana bol ahi. Kana it hi kei hin, keima hina ka it ham kati le, hiche hung soh ding jeh hi ka it ham. Hiche hung soh ding hi, kana het, ka lhagao in, keima khu ka het lou vanga chu, ka lhagao in ahet jeh hi, kana it hi ding ham. Tu jingkah la, ka kigel doh na, khat ahi. Jingkah in, ka naonu Jejem hi, imut nop lai tah ahi in, phone ahin bol in, ahung kap in, he u, Seikholen pa ahai tapoi. Chomkhat chu ka ngol den e kiti le, kajou lou ding ahi. Ahin, ibola nakap ham, nakap sang chun lolhip uvin lang, akam le nakam suton lang, hupi in lang hitang, kabol uvin ahite poi, ahithei tapoi, chomkhat jouvin kanao Hoibem in phone kasei kit le, ahithei tapoi ati phat chun, kaloipa le tin thang langa, phone in, in langa hitin aboi uve, daltou in kati. Adaltou in chomkhat jouvin aman jong, alon nei jing kahe tapoi, kapuh diu ahi ati phat chun hospital lang kadalou. Imut nop laitah ahi jeh chun duty ho jong mi ana imu u. Khu chup le ta kachup u le, na hung kithou u ahinla, kadop lut lou a kavet le, atin dup kamu tai. Chuvang hi mi suh talou ding ahi ti chu kahe pai in. Ahinla doctor ho, duty ho chun ahile, lo thei thei alo uvin. Pung makhai jenpi, alungchang hi apampi vang uvin, a lifeline, ECG ma tua lifeline hi mat tapoi. Keiho lungdamna dinga abol u ahi chu kahe ding ahile, ta chu kabol chu. Ahithei tapoi ati phat chun doctor nu hi in kou. Kakihou lhon in alungdong lheh jeng in. Ama brief history hi, atahsa dammona ipi anei am, ana dammo kha am, ati. Ama hi adam a dam thei ahi. Khatvei da sot tah in, kum 10 masangin khatvei dammo tan ana dammo in, chi adam a kipat na chu dammona jong hi asang kha lou ahi, ati. Achalpang a kisot lele in, kei jong doctor nu koma chu, a case hi athina hi ipi naginmo am, kati le seinom lou. Stroke ahi dem, heart attack ahi dem, kati le, hiche teni chu kaginmo ahi. Athisa hung lhung ahi ta jeh chun, hiche pen chu ahi ti chu kasei thei poi. Acha death certificate lah theina dinga chu form hi mama i fill up sah uve. A cause of death, athina jeh ding pa chu ahet, ama jong chu amo ajih ngam lou ahi. Hiche pat na chu ken jong stroke ahilou le heart attack chu nadei dei jih tan kati. Hichun kan fill up uvin, chea chu kan tou u ahi. Ahile, iti ham, kakigel vangin, kakigel min theilou khat aum. Thi ding mel a kamu lou jeh chun, adam, eima tahsa lunggel a dammo beh, na dammona beh chu ana nei hile, kigel lhah dan khat kanei ding ahi. Kigel lhahna khat kanei in, ama chunga hi kakigel lhah lou ahi. Tu hapta sung chu, ipi ham superstition, tahsan lhem, tahsan dan hile, kamit hi chap chap jing chu, kisat sat jing. Kei ipi ti dan a ta kanui ji, kaloinu jong kaseipeh poi. Hichea kakigel lhahna chu kapa hi khatvei lah a chu kalhasu ding chat lou vin. Tua hi hung kitundoh thei vang ahi. Kapa hi adam dan a kakoi tah vang ahi, an bolchah ding khat tou hi diam ti chu kakigel lhahna ahi. Ahinla kanaopa lang hi kana gel lou ahi. Hiche ahung lhung in, ipi jongle aphamo lheh jeng in. Kachate ho hi, ol thit thit ho hi, tua hi kavet dai le sin. Ama adam a ka responsibility jang ahi in, mi upa khat hina chu. Atua hi sah le lhang kakop tu ding ahi in. Ai, kei hi chua kacheng thei poi katina chu. Ajou le kan sei ding ahi. Lhanglang Kanan veng kaumna uva, houbung mite hon jong tuni kilom tahtah in, koimacha kaseipeh lou, seipehna ding phat jong hilou. Phone ibol jongle, phone lah phat hilou. Mi jouse, mithi lup mai lup phat ahi jeh chun, mi jat ham khat jong aja pha sunsun in dallut lou. Kakipah lheh jeng in. Chutah le, ken katohna a, kaloite, katoh bompi ho hi, jingkal pung 5 pung 6 lang chun ka phone uvin, kei hiti ti kati le, amaho jong phone in dan uvin. Ken katohna hi, kaloi ho jong ingailu uvin. Ajou, an neh jou lang chun, KNO, KNA in panpina thei thei chun, anchang hen lang, chini bong loi hen lang, sum le pai hijongle, poimonte tia agel dungjui u chun in pumpi u. Jangkhai, akijangkhai chom le, kakipah mama in. Hiche ho jeh hin kakigel in ahile, eiho chena khat a chu kosa hangtang khat hi ibol lou le, tahsa mihem hina hin akilungdam pon. Chijeh chun nidang dang a bol sangin tuni ingailu uva hunga ihung um ho jouse toh nehkhom dia kanaopa chungchang a hi, akit jongle, kibol jongle, tuni tabanga hi ingailu ho hi kim talou ding ahijeh chun, tuni mama boldoh ding ahi ti hin, ankong khat hi ingailut lou vetsahnan kin jong, ankong khat hi kanaopa a dinga akinchaina khat hi kibol hen kati jeh chun, ama, eiho pao a sei ding chun kosana hi kabol uvin, jeh chun ajou, thivui jou lang le, kin imaichai teng ule, ahung jouse lungset tah a, kam heilou a nei dalhah lou diu, nei ngailut lou, nachunga nei ngailut lou vetsahna, kanaopa ingailut lou vetsahna a chu, ani nehkhom sut khei diu ahi ti chu kasei nom ahi. Sei ding hi, kasei nom hi atam in hijongle, phat in adei lou ding ahi jeh chun, kasei ding tampi lah a chun, akilom lou tah tah jong chu seidoh kha nang kati hijongle, kanunga kanaonu Jeje hin phat chang khat beh chu aman nom tei ding ahi jeh chun, kei jong hichan inge katin, kasei khel, kasei vah lou mai le, lungset tah in nei ngaidam uvin lang, kilom lou tah kasei doh nei ngaidam uvin, kipah e. Tuni, tuni pani ka dam na chunga hi, tin lou di sei lou di kati ong le, ka ta hi, alei hinkho kichai ni hi ta ka kilhon. Tu hapta sunga Pastor pa toh Dimapur a che a chun, abang le sun le in phone in, jan le in phone in, neo in ti chu, neo tu lah hi kan ngai e ati ti hi kan. Chu ipi chu akikimuto lou di dan dan a kati. Wednesday ni jan ham chu, pung 10 lakah in in phone in, an sei kit, kan ngai e, kahung nom val te ati ti chu. Jan hiang chu, an phah na si koi te an phah le in sei kit. Phailin an phah le in sei kit. Ngoloi an phah le in sei kit. Kahung lhun dei tai ati. Jan lha a chu, ahung lhun chu achate kichepna neh thei an chu, kichate ang kipa, akipa chu apa chava pa kipa jing u ahi. Abana, khulanga bu kaneh ding ahi, atin buang kaneh khom man ding ahi. Akisil chai, akisil chai chai, pastor pa kom langa dal kai kai kit. Jan pung 9 langin, kin chong hoi lang behseh jeh chun, khulai kaga vapi nai le. Phone in bol in, in a pun pun. Koi na che ham atia. Kin chong hoi lang val in kapudoh ahi kati le. Hung loi ne kangai val e ati ti jin. Kei jong chu kalungdong. Hichea chu in kalhun a chun, kamai teni hi achom in, kakhut toh achom in. Hichea chun, jing le seminar a che kit ding kahin, kimut tange, kakong jong ana e, kagari tou tou nang kapum chang kana e ati ti. Nan ne ti nge kati. Ngai hi ana dam hi e ti ti. Hichea chu Monday ni le, doctor a iche ding, nasung jong iahdoh ding. Ken chapang ho sese kana vet ding. Aneo nu hi ave ding umlou a le, api ni chate ni na vet ve ti. Ken jong hi he kati. Hichea chun eimu in. Hap 11 lah chun eimu in ama. Kei chu phone kavet baro lah a, keimun ahin. Kin chong hoi ma chu, noi kachepsa eimut chu, keimut le kapang te khu jong kathei hih in. Ama chun kisih le le hi ti dan ahin. Katepi khu ahung kithoro, ahung sei khu din pan lo le le phat chun kei jong gangcha ding kakithoudoh in kabo in. Hichea chun, mi phone le phone lou ding kasah in, ka u lal ka phone, kakap in kasei in. Hupi ne tin kapi jong le hithei talou, kami jong le hithei talou, katu tu kau le. Kati. Kamang toh kilou e. Akipa dan dan toh. Cha Kachate jong neocha cha ahi nalai in, atahpen pa bou hin kho themkhat ahi. Adang ho sese hi, mothat thut nalai hin. Katepi le katepu hin, kachate hin, kei kahin. Kauhai veng hi kilungtoh tah a kahung cheng khom jou uva. Lang langa ka u te toh kilungtoh tah a kahung cheng khom theina diuvin lang, taona jong nei kop uvin lang. Chapang cha meithai kahi tan. Kakigel le kamang toh kilou. Katepu hi naosen sin a kisin ahi. Isil ding le, ama kipan a Kimchonghoi a kachai jiji ahi. Kajipan lou kah le ken ta chu kabol, kei kathu jou lou le kajipan abol jiji ahi. Jan lhang chun, kingailu tah in kakihou hon in, kamang toh kilou in kagel jong le. Athi kon chu kahet lou ti ding ahi jeng in. Aman houbung sunga asuhkhel abolkhel um jong le, ana ngaidam uvin lang. Ama chunga kasuhkhel kabolkhel um le, aman jong eingaidam in tin, ken jong asuhkhel abolkhel ho kangaidam in. Tuni kasei nom hichan chu hitante. Lang hi ding ahitan. Tuhin in muna kona lhahdohna le lhanmol chen geiya dingin Reverend Pu phat kahin pe tan ahi. Minu mipa nungah gollhang chate ho ahi ve. Chule tohkhompi Pakai lacha ho ahi ve. Tunia isopipa uvin hitabanga eidalhahna chung u hi kaven ahile. Kalungthim ahin kangaito. Pathen in iti le hitabanga hi program hi agon hidem ti jong hi kalungthim ahin. Tujingkah lam chun kangaito ahi. Hijeh chun hitabang thusoh hung kijah phat hin Gambih chairman pa chu phone kabol in. Ilamkai khat u thi a, i postpone jing uva phalou ham ti chu ken phone kabol in ahile. Lamkai pu chun thil jouse kigong toh chatna. Gon lele chu hung boi ding ahi, pastor pa jong le eiho jong iche thei ding u hin. Program chu ingaito lou uva le, ati tan ahi. Ahijongle, lamkai te ho program gon nung jeh a chu che mai diu hitin ti chu kei jong seminar la dingin kakigong tan. Ti kakigon lai hin, Pastor pa in phone in bol pei jeng e. Tuni hi kei hi kahi, ahina bangin kahoulim thei kai he, lungset tah in nangin pan nalah ding ahi ti kit tan ahile. Seminar lah chun kei jong kabang ding kit tapon. Hijeh chun Gambih miten ngailutna le jana vetsahna kahin nei uva, program kathin soh jou jou chun tohkhompi ho koma chun kei ni masa tang kate, kati a amaho kahin dalhah jeng a, kahin dalha hin. Hitabang thina manna itoh uva, chule ilungthim u, chule igel phah lou beh uva, tunia ichon uva, chule Pathen program igup thei tah jeh uvin, masa in thangvahna Pathen kahin pen ahi. Mimin hi kei Gambih kahung pu hin mission secretary ahi. Kum ni atongin, chujouvin kum ni ma houbung secretary jong hi. Ama hi Gambih sung hihen lang chule houbung a hung ti jong le hin thu asei pon ahi. Idoh a le eidonbut ahin, chule ilunggel ngaito ho hi aman angailhah jeng. Hiche chu aman, chule toh ding kiti hi aman atoh jeng. Kala la Gambih a kiche hin ama hi an hon in apang jeng. An me hon hi athem in, nasatah in abol in, kakipapi lheh jeng in. Chule akamchang a jong hin thungaimo kiti hi asei pon ahi. Aloi apai mitmona jong asei pon. ama hina ahi. Chule, ahin dan hi ken jong kaha hetthem lou ahi. Mi jong seiche lou ahi. Toh tho hi jeng khat ahi. Hijeh chun, idoh ahile, idoh dungjuiya chu answer abol jeng. Adanga comment abolna jong um deh lou ahi. Mi kicheh tah, mi phatah khat in kahe. Tunin, hetman lou kah a hitobang a idalhah u hi, puna um lheh jengin. Hijongle, Pathen program a chu iche diu hi mai jengin tin. Chuchu ama chun chun aneo khat chu kaseidoh nom ahi. Chule pastor pa jong hi ningkum in head deacon pun in dalha kit tauvin ahile. Head deacon pun a idalhah u hi keiho KBC Council Joyang dinga kache nikho hi ding ahi. Hiche jan hin eiho head deacon pu hi aman eidalha ta. Tuchung jong hin kavet kit na ahile, Houbung secretary pa thi hi Gambih program khat ahi kit. Ningkum a KBC program khat ahin, tuni hi Gambih program khat in aum in. Lamkai teni hi kasim kei ta mi cheh. Head deacon pu vuilimna vang chun kapang jou tapon. Kolang kin jeh in, tuni in, mi min hi kei vui dinga um hi kangaito na hile, Pathen program in kangaito in, chule, houbung a dinga jong hi kangaito ahile, ningkum a head deacon umlou a, tukum a houbung secretary um ti chu kangaito na hile, lamkai toh khompi ho ding hin thom ho le dingin katahsan e. Chujongle, Pastor pa dingin jong hin, adeh deh in, ningkum a jong atoh khompi khat adalhah a, tukum a jong adalhah kit hi ingaito ahile, Pastor pa jong thom ho le ding ahi. Pathen in lungmon, lhamon apen tin. Chule atohna jong phatecha jop theina dingin jong Pathen in phatthei boh hen lang. Chule insung mite ho jong hin, tunia isopi pau eidalhahna chung uva hin, alungthim uva hi kigel lhahna anei thei lou ahi. Dammo beisetna nei a, chule boina chom chom ni nei chu hile, insung mite jong agel hi beilam ding ahi. Hijongle, Pathen in program atip hi thon thei ahilou jeh in tunin insung uva hung lhung tan ahile, insung miten jong Pathen program hi mihem in kihe thei lou ahi jeh in, het hahsa ahi jeh in, taona puma pan ilah ding uvin jong Pakai min in kahin temin ahi. Pathen in insung uva hi ipi ham, eiho dinga thilpha agon nom jong um ding katahsan in, apan in vang, mihem in vang, idou jou lou ding u ahi. Pathen program hi mihem in kimu thei hen lang hile, tunia jong hi ilung u ol ding ahi. Pathen program hi mihem in akihe thei pon, akimu thei lou jeh hin, khonunga dinga thil phatah jong agon ding mai ding ahi. Hijongle tuhin akihet thei lou jeh hin, insung mite ilunggim lou diu, ilungneo lou diu. Pathen koma joh hin, Pathen ka insung uva ipi nabol ham ti leu hen, Pathen hin answer hi eipeh ding u ahi ti hi ihoulim masang uva chomcha kahin seidoh chu chu ahin tin, Pathen thu henga chomcha ana houlim u hitin, tina dingin, Bible theng khat le ni in simdoh inge kati. Job bung 14 chang 5. Mihem hinkho hi anikho jat tipsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Aval a ahin louhel na dingin, nangman achen ding tetohsan nakoipeh tai. Khat toh in simdoh kit inge kati. Revelation bung 14 chang 13 na chun, chuin vana aw hing gingin, sunin, tukal a Pakaiya thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atohgimnauva kona cholngah ding ahiuvin, anatoh cheng un anung ajui ahi jeh chun tin, Lhagaovin aseiye ati kajan ahi. Athuteng isimdoh nau thuneipan eiho jouse a dingin phatthei eiboh piu hen lang. Hilai Bible changa Job sunga chun ivet ngai hile, mihem hinkho hi aval a hin louna ding a, tunin isopipau deh deh chunga hin, tuni i Bible chang uva hin mu thei in um in, Pathen thangvah in um hen. Aval lou helna dingin, anikho jong hi tuni date 1, nisim 1 ni hung hi ngal kit in. Pathen in ateppi ni hi ama hin, atol jong hi pastor pa atol program ti mai u hitin, houbung a dinga akisat lal. Chule alha jong hi kichai. Nikho khat hung kipat ni ta hi, hitobanga Pa koma choldohna amu hi kangaito na hile, a program plan phatah keicha kigong a, achai hoi keiya lolhing tah hi Pathen in agon e ti iphongdoh nom u ahi. Thil dang dang a kiseimo a, ama inkil le thil le lo a kisaboi lou. Pathen a dinga, houbung mite a dinga chan phatah keicha abol a, tunia atoh molso a, anikho jong hi jania chu kichai. February 28 kiti hi akichai a, tuni nikho thah ahi, khat ahi, lha thah ahin khat Pathen koma kichol. Kangaito na le Pathen program hi, hiche Bible kasim chun, Pastor pan ahin sei jou chun, hiche Bible chang hi kasim a le kalungthim a tong kha. Tunin insung mite hon, Pathen in ichapau, inaopau, isopipau chunga na atoh hi program hoitah keicha agon a, agon toh chan a, aval a jong hinglou hel dinga agon a, achesa, chule hung lhung ding avet toh chan a, akoi pa hi kangaito na hile, hoi kasa lheh jengin, insung mite dingin vang ponatna, chule apet pet tah a hichan geiya ingailut khat toh kikhen eilha vang hi hahsa chu hahsa ding ahi. Hijongle Pathen in program agon hi, tu chunga icha inaopau, isopipau, hichan geiya Pathen jal a akipe hi, hicha jong ikilungmon diuvin, ikilhep lungmon diuvin Pakai minin ikitem u ahi. Chule anina a ama kasei nom hi, Revelation lama chu ivet na hile, kicheh tah in ahin sei kit tan ahi. Pakai a thi ho tin, ama hi tunia anatoh phatna jeh a, anung ajui ding kiti hi, reward in ajui tha ding kiti hi, ama hi mihem in tohman kipe ding henlang hile, kipe jou lou ding ahi. Tunin aman anatohna ho jouse hi, anungin ajui a, atoh phatna ana jui te ho hi ikithanghatpi lheh jeng u ahi. Thina lah jong tuni hi, ponatna jong um nante, thina lah jong, thina hamphan kalan. I houbung mi khat, anatoh laitah a, dammona jong leilou hel a thi kiti hi um behseh lou hi chu. Um jong um nante hijongle, hiche hi kikhahna ahi. Hichun, inneinu Jejem hin, nakilungmonna dingin, DL Modi nu hi cha sagi anei u. Chule asunga hin, anaobop laitah, anaobop jong chu khat lele hilou, ni abop kit nalai. Hiche laitah hin, aloipan athisan tan ahi. Hitobang tah chun ama hin akingaito tan. Chate naote hijat hi ahung peng ding puma chu ni abop puma chu ahung peng lhai le, ko hi ding tan ahi. Sagi anei hita chu. Ahung peng lhai le pasal ni anei kit tan ahi. Hiche in ama hin ipi angaito tam? Pathen koma hi complain abol ahi tan. Chate hijat vekol dinga hi kapau jong nganse louva ipi tile kei nei nganse ham, ti hin ataona jong chu complain hita. Pathen, ipi ti ding mong mong a hitia hi nei bol ham ti chu ama hi akiphin tan ahi. Akiphin in, achate hetlouvin, anao nei jou jong hin insunga alut in, kap lut lut in, hitichun taona amangin, Pakai, ipi ti ding mong mong ham nati a hitia hi nei bol ham? Ipi ti dinga nei ti, hitia hi nei bol ham ti chun akap in atao tan ahile, Phat chomkhat beh hi alungthim hi hiti chun atao tan. Complain jeng, complain chu bol tan ahi. Chomkhat jou a kingaito, akingaito ahile, ama hin, katao hi adih tapoi, ahin tin. Hichun atao dan chu ahin khel tan ahi. Pakai, nei ngaidam in. Nangin kei hiche tong dinga hi, chate ho vekal ne kajipa hilou a, kei joh nei nganse hi, kana hetthem lou hi, nei ngaidam in ati. Ngaidam athum in. Hiche chun ataona chu ahin khel tan ahi. Tuna jong JJM hin, inneipa sanga Pathen in nang nadei lou. Chule inchen khosa in sem ding ahin, nang ngansena lentah nanei ahin, nalungneo lou van lunghah lou hela. Tuna DL Moni kiti vannoi leiset a thusei minthang pen ihet pau hi. DL Moni kiti hi mi tamtah lhagao a huhhingpa hi. Hiche anu jal a chu hichan gei chu hung in. Chule achate ho jouse abonchan tohmun hoi soh kei chu amu tauvin ahi. Pathen thangvah in aman lang. Hichun Pathen program hi tunin jong insung uva hin, tuni tah gel dingin vang hahsa lheh ding ahin, hijongle JJM in nangaito ding chu, Pathen hin hiche naote ho le insung mite vekol dinga hi kei deilhenna ichan ahi ti hi nagel lha a, nalungin nop lou beh, chule ahithei lou beh, Pathen in nangansena chunga hi, kiham bol tah a pan nala a, chule insung mite pan ilah diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Pathen thuhing chomcha ihoulimnau hiche kah chun ninga tahiu tin, tuin hanmun lam a iche diu toh kilhon hin, mipi in la khat nasah khom u hitin, hiche sah diu hi Lakhomung lam hon 205, Pathen in nang naumpi jing hen ti hi mipi bonchan dingin sah khom u hitin. Chule hiche kah hin kong langa mopo ho jousen hiche lai isutup uva, la in sah chai uva, chuteng le taona kahin man jou le, tohkhompi lamkai pastor ho sese mapuina a kihou masa uvin tin, chuteng le insung mi, chule mipi iche uva, hanmun a vuilimna inei diu ahin, hiche inei chai chai u le, hilanga hin kilhun uva, maicham isem u le, hiche funeral service chu hichan a chu kichai ding hitan tin. Tuin ibonchauvin ne diu hitin, mipi la chu isah khom diu ahin. Hiche masangin, boncha din jou le keiman vailhahna khat kasei ding ahin, chujou le la isah uva, taona man le, thibuina chu inei diu ahitai. Sopite, tua hi alungdamsa Pa Lalminthang hi in muna kona lhan lama vuilim dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng mina lhadohna kanei tan ahi. Ibonchan ne diu hitin la chu ana sah khom tau hite. Sotna ding chan nahil jingin. Ahon lah a naching jingin. Pathen in umpin kimu kahse. Ikimu kit kahse. Jesu keng khopi mu a. Ikimu kit kahse. Pathen in umpin kimu kahse. Pathen in nang na umpi jing hen. Pathen in nang na umpi jing hen. Alhabing in na hui jing hen. Alhabing in na hui jing hen. Nisih van an in na vai hen. Pathen in umpin kimu kahse. Kimu kit kahse. Jesu keng khopi mu a. Kimu kit kahse. Pathen in umpin kimu kahse. Pathen in nang na umpi jing hen. Na lungdon na jousea na hon. Aban tenia na pom jing hen. Pathen in umpin kimu kahse. Kimu kit kahse. Jesu keng khopi mu a. Kimu kit kahse. Pathen in umpin kimu kahse. Pathen in nang na umpi jing hen. Achunga ahon pei jing hen. Thina lungdon subang suh hen. Pathen in umpin kimu kahse. Kimu kit kahse. Jesu keng khopi mu a. Kimu kit kahse. Pathen in umpin kimu kahse. Ngailutna sangpen a eingailu uva, kahung kon nau, kakile kit na ding u kapau, ka Pathen. Na program hi ahina banga Pakai nangman nalah thei lou. Lungset tah mai in nalanga thilbol theina ding tah chun Pakai, insung mite aneo alen a pat a nangin nahoulimpi a, lungmonna dihtah nanga um lungmonna, mihem in apeh thei lou lungmonna Pakai napeh dingin nang kahin taopeh ding ahi. Chuteng le, Pu Pakai, houbung mi eiho jouse jong Pakai nangin neingansena ho hi kilom tah a kabol chai uva naloupina hi kamu theina ding uvin, tunin hiche alungdapsa hi hilai kona kahin lah ahi. Nalangau thilbol theina nachate ho, insung mite, houbung mite ho neiumpi tauvin tia, alungdapsa kapohdoh pouva, nathilbol theina nakithopi na vang kona kahin neh a, phatecha kasopipa hi kalim bol thei uva, kavuilim theina dingun phatthei neiboh diu ngaicha in, ihuhhing ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa minin kahung taove. Lungmei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset a. O iti lunghel a gam ka talha. O leite toh nom ta in ka leng den. Ka ngah lel gol dei te mel mu ka. Ei nem jing e kimu to lui gala. Van khopi tolai ka gal dot le. La tha ngei le pa sa kumpi a tong e. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghel na gam ka talha. O leite toh nom ta in ka leng den. Nai chim kong ka te van la ta ngai. A choi na la ngai in ka lung a. Mun mang thei a kivui lut ahin, mun mang thei lou a kikai tho ding ahi. Jum le ja thu a kivui lut ahin, loupi tah a kikai tho ding ahi. Lungdamsa kivui lut ahin, thahat tah a kikai tho ding ahi. Tahsa boupu a kivui lut ahin, lhagao tahsa boupu a kikai tho ding ahi. Tia i Bible in eiseipeh u toh kilhonin, Christa sopi deitah te ho. Hiche sopi pau, Pa Lalminthang hi, i ngailut tah u. Hi, Pathen in mihem hin ni dinga atippi phat alhinsah a, alunglhaina tah a hiche leiset a kona ahinna lhagao alah doh ahitai. Hijeh a chu tua hi eihon atahsa phe leiset a kona kisem chu leiset a koi ding u ahitan, sopite ho. Mihem, leiset a kisem, leiset a kile kitna, Pathen thutep puilutna le, eihon jong, leiset, chaina, leilui khat khat chu, kan sap lut hite. Bible in leiset a, vut chu vut soh a, leivui chu leivui soh kit ding. Amavang, hiche muchi kitu hi, thokit ni teng, lhagao tahsa boupu a, hung thou kit ding. Hung thou kit dinga, Pakai lhacha keima Reverend Ngulkhopao win, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vuina kanei ahitan ahi. Taona hin nei ing kating, taona kahin nei jou le, ihuh uva, chule Pathen vahchoi la isah uva, akichai teng le phondohna nei ding u, ti chu hin e, taona hin nei ing e. Bung ngailutna le khotona dimset, ka Pau ka Pathen o, tuni nikho in ka sopi pau, mi min. Pakai nangma keiho gel dingin aphat lhinglou lai hi, hijongle Pakai nangin aphat natepsah nalhing a. Tunia nei ngansi dungjui uva hilai muna hi, ka vuilim thei ta ding uvin, thangvahna nangma kahin pe ding ahi. Bo Pakai, atahsa, vut a kisem, lei a kisem chu, vut soh a lei soh dingin ati banga. Hiche lai muna hi, atahsa nasem hi, vut soh dinga kahin koi ding u ahitan, alhagao vang, Pakai tonsotna dinga, nangma koma um ding tah jeh in nang kathangvah uvin ahi. Pakai, thisan le tahsa melpu kahi jeh uvin, kangailut tau, insung mite ho. Pakai nangman kangailu uvin, ka-it uvin. Pakai, keihon vang, nangin nathutep hi mihem in apel thei hilou. Pakai nangman tunia hiche lai muna hi, Ka koidoh toh kilhon in insung mite hi, Vo Pakai lungmonna dihtah, lhamonna dihtah, insung mi, houbung mi, Pakai sah le langa u le naote ho lungmon lhamonna dihtah nangin neipeh diuvin ka taovun ahi. Kilom tah phatecha ka vuidoh uva Pakai, keiho jong tahsa lama jong ka kiledoh uva, lhagao lama jong ka kile thei kit na ding uvin, na lhagao thilbol theina nei umpi diuvin ka taovun ahi. Alungdamsa hilai kan koi uva, ka hin vuilum ding u tan. Achat lou ho jouse na lhagao in nei umpi uva, phatecha kitup keicha ka vuilim theina ding uvin, phatthei nei boh uvin tia thangvah pumin ka Pakai u deitah Jesu minin ka hung taovin ahi. Van gam nop dan ka lungmit in ka lung, o iti nop tam vantil te lenna chu. Vantil thengten kipana asauvin, o nem in ei kou in, mai chu gam a chun. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong jalen na. Christa hung kit kah a, Pa Lalminthang hatmun ahitai tia, keima Pakai lhacha Reverend Ngulkhopao vin phondohna kanei ahitai. Phat chaina dingin keima taona khat hin nei inge. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna, na phattheibohna nang nei chan un, ka sopipau kilom tah a ka vuilim thei jal un, Hallelujah tin thangvahna nangma ka pe ding ahi. Pakai, kulai ho ahin, chule minu mipa, a up thei chan ka um uva, chule program jong ahin abang tah nei ngansena te ho kitup kei le phatecha hiche lhan muna hi Pakai ahina ding dola ka koi thei jeh in avel in thangvahna nangma ka hin pe kit in ahi. Lhagao vin nei umpi uva, Pakai nangman ama toh ka kimu kah uvin, nang jong ama umpi a, keiho cheng cheng jong insung mi, houbung mi, sah le langa u le nao mi, lungmon lhamonna dihtah chun nei umpi tauvin tia, phatecha ka sopipau ka vuilimna chung uva kipa thu seiya, mailam a jong na lhagao thilbol theina in insung mite, houbung mite, lungmon lhamon le nangman nei mipui jing tauvin tia, i huhhingpu ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa mina ka hung tao e. Amen. Pakai, hinama jongle nangma program hi ahina bang tah tuchan geiya kahin khendoh thei tah jeh un nang kathangvah uvin ahi. Nei ngansena dungjui uva, mihing in mithi avuipi ding, alim bol ding tia na ngansena dungjuiyin tunin, nasoh keima hatlou tah lhasam pumin, tohkhompi lamkai cheng toh, houbung mite toh nei ngansena ho, kabol thei cheh le katoh thei cheh kahin toh uva, vuilimna kinte jong phatecha kitup tah kachai thei tah jeh un nang kathangvah uvin ahi. Pakai, athipa dingin thita jongle nangma koma nom a chol ngai hitan, adalhah insung mite adeh in aji chate ho, Pakai nangman iti kalungmonsah ding u ham? Keiho mihem le mihem jong kakilungmonsah thei pouvin ahi. Hijongle na lhagao thilbol theina dihtah chun amaho lungthim sunga, chule houbung miten Pakai nangman tua hi meisa hi kapheldoh uva, tua hi avana kasuhdam theina ding u le kalungmonpi sah theina ding u hi keiho a umpon, nangman mihem ho hin namanchah a, alungmong theina u le Pakai nangman akanau akilhatpi theina ding hi nangin lampi neigonpeh diuvin kataovin ahi. Kidang tah in Pakai nangman tu chunga thilsoh dia hi insung mite vangbohna tampi napeh a, lolhinna napeh a, thi jeh a Pakai nangman lhahsamna in chenmona hilouva, thi jeh a Pakai nangman kakiledoh nau hitheina dingin, tunin Pakai nangman in neiten nanga maicham ahin vedoh tauvin ahi. Hiche maicham hi nangin phattheiboh in, gimnamtui banga sangin, Pakai nangman hiche hin aji dinga jong lungmon lhamonna kinepna nei, bei nunga jong kinepna nei theina, lungmonna neiloute lungmonna neina, Pakai nangman, alunggim alungdon teng le, alunggim alungdon bei nahi theina dingin, hiche maicham. Chule chate ho dinga jong, Pakai lungmonna dihtah hi theina dingin, hiche maicham hi, Pakai nangman, sutheng a phatthei uva, na loupina mangcha dingin nangma khut a kahin lan kit in ahi. Insung mite, Pakai nangman thi le man kato nung u hijongle, na lhagao vin neivil kit uva, Pakai nangman, hiche a kona kingaidam louva, kiledohna na phattheibohna tampi kamu nau hi theina dingin, phatthei neiboh peh diuvin nangma khut a kahin lang in ahi. Na lhagao thilbol theina dihtah chun Pakai nangman ka insung u, ka houbung u hin vil kit na. Insung mite thomo ding ahitan. Pakai, ka ngaipah pau, in neipa, Pakai nang aji acha dinga kingapna pau um talou ding ahi. Kingapna vei ding mite kingapna nangma hung pang a. Pakai nangman insunga nangma hung mopoh a, akhel a nangma hung pang dingin kataovin ahi. Chule houbung a dinga jong Pakai nangman kakingapnau khat a pang ahin, Pakai kakingapna pau um talou ahi jeh hin, Pakai nangman ama tong thei ding, ama khel thei ding, houbung sunga Pakai nangman hitabanga eiputup thei diu nangin neigonpeh diuvin jong kahin tao kit u ahi. Na lhagao thilbol theinan, ka houbung u ka insung u hin vil a, lungmon, lhamonna dihtah chu kanei thei kit na ding uvin, phatthei neiboh diuvin katao u ahi. In neiten, Pakai nangman hung kalsong ho, chule khomite ho, chatlo ho jouse ngailutna jal a ankong ansemte ho, Pakai, alahdoh nau, ajat jat nangin phatthei boh in. Aneh adon jouse a dingin tahsa damtheina, lhagao a damtheina, chule keiho le keiho kah jong kingailutna punbe chehna, na lenggam a dinga na katohna jong kahatbe chehnau hitheina dingin, kaneh kadon ding ho jouse jong phatthei neibohpeh uvin tia, phatecha kasopi pau kalimbolnau kachai u kipa thusei a, insung mite lhamonna lungmonna nei theina diu le, kaneh kadon ding ho jouse nangma khut a hin lhangin, ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Puno Deacon le Pastor pa hung lhatsena kachan a, reception a katouna chunga hin phat hung kichai tan, suhthengna kahin nei nom in ahi. Chujeh chun tuni a ngailut jal a thil hin choi ho jouse chunga eima reception a katou jeh in nangho chung cheh a kipa thu kahin phongin, tuni a ngailut thilpeh a ahung ho chu mi 185 in, chulanga kon inei khamkham ho ihin choi uvin ahi jeh in nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Ihin choidoh ho chu asum a hi 34,340 hiche hi ahung lut in, hichun in neite langa kona ala thei ding dol khet penpen in hiche hi hung la ta dingin kahin tem uvin ahi. Asunga hi a note hi 500 note hi, hiche note kiti ahi in, ahivanga asum goi ahung kikai kai jeh u chun chilang vang chu kitoh tapon tin, amasin vang chu kitoh chet dei nai. Midang chu kipana vetsahna ding bol ding tampi um jong adih in, hitabanga pastor legend tah in hung up thei u hi loupi kasa uvin, chule keihon jong houbung secretary khat eidalhah u ngailutna jal a pastor CC in ihung upna chung uva mela ching diuvin pon khat chacha jongle kahin silpeh nom uvin, kaloinu le kabenu hin hin silpeh tadi hon hinlang. Ajeh chu chua kikhen u le hen, amaho hi gamla che di che mu lou di che vai chilai ai kabol dan u ahi. Pastor Ngulpau in, Pastor Hopu le Pastor Onkhua ding jong hi, nipupi uvin lang nipi uvin lang. Hiche chu ahi, katoh nom. Chutah le, khat na um nalai in tunia conduct eibolpeh pau jong pedoh pai pai uvin.